Morena tātou. Ā, kāti rā e mihi ana ki a tātou i tēnei rangi paki. Ā, e te iwi nau mai haere mai ki tēnei papāhotanga Whakaata Māori. Ā, ka mihi ki ngā maunga, ngā wai me ngā hikā o tēnei rohe tēnā tātou katoa. Ā, ki ngā kaiwhakahaere me ngā kaiwhakataetae, ā, e mihi mahana hoki ki a koutou. Otirā, ā, Te Āti Haunui a Pāpārangi, ā, e pakanga atu ki a Mātaatua taihoa ake. Ā, ki te taha a Tā Te Haunui a Pāpārangi, ā, tuatahi ko Rebecca Tāmati, ā, ko Holland Marsh, tuatoru ko Manaia Gibson, ā, Cherish Matthews, Riana Tāmati, ā, Jada Matthews, Eden Rewiti, ā, Bridie Beveridge, Regan Chapman, Madison Hadfield, Shakira Wawai, Jada Willett, Maya Burt, Te Atakura Pōtaka, Osman Mill, Kalani Tyrell, ko te kaiako ko Rebecca Tāmati, ko te kaiwhakahaere ko Fiona Bryant. Ā, ko te taha Mataatua, ā, ko Marley Bethel, ā, Roimata Brown, ā, Shaniva Bryce, ā, Janice Bryce, ā, Leshana Collier, ā, Kairirangi Edmonds, Hera Eruera, ā, Lea Matchett, Rāhera Rauwhero, ā, Kataraina Rauwhero, Brooke Simpkins, Ripeka Smith, ā, Ngāhaka, a Ruru Tuari Hape, a Shani Vili, a Nai Lee, a Wharewera. A ko te kaiwhakahaere, ko te kaiako i tēnei rangi, a ko Rahera Rauwhero. A, nō reira mihi ana ki a tātou e hoa mā. A, ka pai pā kei Waitepauro, ai o ma tōtika ana. A, ka tira. Ā, rawe te maka rā. Ā, ki te parirau, ā. Ā, kia Mataatua ināianei, ā, e tata ana ki te rārangi piro, ā, e whakarite ana i te, te ringa whakairo, ā, whakatemau i te oma, ā, piro, e kao, e kao. Arā, kei Te Āti Haunui a Papārangi te pōro i te wā nei. Ā, kei waenga te pōro, ā. E kōkiri ana, e kōkiri ana i tēnei wā. Ā, kei waenga e whakarite ana. Ā, e hoki ana. Nice, Naya! Auē, auē. Yeah, well done! Tāhua nei i rangirua te tīma hoi anō e hoa mā. Ā, kei Mataatua ināianei. Ā, e kōkiri ana. Ā, e kimi ana i tētahi rautaki, ā, kia kōkiri whakamua. Ā, rawe! Rawe rawa atu a te piro rā. Ā, kei waenga, tata ana ki te rārangi piro, tā Te Aunua Papārangi, ā! Kao, kua mea, kua mea atu a te kaiwhakawawao, ā, me hoki, me hoki ki te rārangi rima. Ko whai piro rānei? Oh, e kao, e kao. Oh, kotahi. Rawe. Nā te makaroa i piro ai rātou, nō reira ka rawe tēnā. Ā, anei a Mataatua e kōkiri whakamua ana. Ā, kua tata ki te paetaha. Ā, Mātaatua, kōkiri whakamua, tae atu rātou ki te rārangi piro kātahi ka piro. Hoki ana ki te pū. Ā, hoki ana ki te pū o te whira. Ā, kei waenga te pōro i tēnei wā. Ki ngā ringa whakairo, ā, rawe. Oh, tata, tata. E kite ana i te pitomata, hoi anō. Mm, tata. Aue! Ah, tata. Ka pai kia Mataatua ināianei. Ah, e kōkiri ana, kōkiri whakamua ana. Ā, mā te hononga, kua kī atu rā ki te waenga, kei te takiwā tonu rātou, te parirau, ā, kua hoki ki waenga o te whīra. O te waewae parahutihuti, e kimi ana i ētahi o ōna hoa, i hinga, hoi anō. Tāti Haunui a Pāpārangi e hoa mā. Tata ana rātou ki te pae, ki te pae taha. Ā, kua hoki ki waenganui. Ā, Ā, tāhua. Ka rawe. Ka rawe te piro rā. Whiwhi haere te pōro. Kātahi ka tae atu te pōro, ā, ki te parirau, kei reira i piro ai rātou. Nō reira e mihi ana ki te auaha, o tēnā piro, a Te Āti Haunui a Pāpārangi. Kātahi ka hoki atu rā ki Mataatua, ki waenga. Ā, maka te matau. Ā, ātaahua, Mātaatua, Mataatua waka e hoa mā. Ā, kōkiri whakamua ana tā Te Haunua Papārangi. Ā, e kimi ana i tētahi piro i tēnei wā, hoi anō, ki te whakarite rātou i tētahi rautaki whai piro. Ā, rawe! Ā, kua whakakorengia ngā kai, ngā kaiwawao i te piro rā. Ngā ringa nekehanga o te pōro, te whiuwhiu haere o te pōro, te auaha hoki o ngā wahine nei, ā, ka rawe. A Mataatua, e kōkiri whakamua ana. Ā, kei te pū o te, o te whira rātou i tēnei wā. Ā, e oma whakatemāui, ā, whakatematau ana, ā, ka hoki ki te māui ināianei. O kei ngā waewae parahutihuti. Ā! Ānei a Tā Te Haunui a Papārangi. E whiuwhiu haere ana i te pōro. I rangiru, i rangirua pea rātou. Ai, hoki ana ki, ki te pū o te whīra. Ah, ka pai, ka pai. Tēnei wā ki tana tātou, uh, tā āta whakarite rātou i tētahi rautaki. Ā, kei Mataatua ināianei. Kei Mataatua ināianei. Oh, rawe! Mataatua waka. Tā Te Haunua Pāpārangi, ā, me manawa ū rātou ki te rautaki, ā, kia whai oranga ai rātou. Ā, kei te pū o te whira rātou ināianei. Ā, rawe! Ko tātua ināianei e kōkiri ana i te pōro. Kei te pū ināianei o te whīra, e oma whakatematau ana. Ā, ka rawe! Ā, kua mea mai te kaiwawao e kao, kua pā. Ki ana ki te pū. Āianei. Ā, ka pai, ka pai. Ā, ka pai Mataatua. Ā, i ki tau ā, mātou, i te nekenekehanga o te pōro. Ā, i haere whakatemāui rātou, ā, i hoki whakatematau, ā, kei reira i kite ana i te āputa. Ā, Mā te maka poto rātou i piro ai. Ā, hoi anō. Ā, oh, kua tangi te pere. Oh, te tere hoki. Ā, ka, ka pai e hoa mā. Ā, kua tae rā tātou ā, ki te hauruatanga o te kēmu nei. Ā, ka whakatā mātou mō te wā poto, ā, ka tae ka hoki mai. Ā, tēnā rā tātou. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Ā, nau mai hoki mai e hoa mā. Ā, ko Mataatua kei runga. Ā, 5-2 e hoa mā. Hoi anō, kei tā Te Haunui a Pāpārangi te pōro i tēnei wā. Ā, i taka whakamua, ā, i paku hapa rātou. Ā, ināianei kei a Mataatua te pōro. Ā, e kōkiri ana, e kōkiri ana. Ā, kei te pū rātou ināianei. Ā, kei waenga. Ā, kei te tūtei te pōro, ā, i maka ai rātou ā, ki te taha māui, te whīra. Ā, ka rawe! Rawe te piro rā Mātaatua. Ā, i rawe tēnā, tēnā hononga i waenganui i te tūtei me te kaikawe i te poi. Ā, hoi anō. Tā, tā, ā, tā Tihaunui a Papārangi. Me manawa ū rātou ki te rautaki. Ā! Rawe te piro. Charlie, take two or none. Might have to be three. Nah, it looks good. But spacing is like. Ā, Mataatua, e kōkiri ana. Nā pea te rautaki, ā, ka whakatere rātou, ō, kao i whakapōtiri rātou. Hoi anō. Ā, ka pai! Rawe! Ah! I tata piro rātou, ā, nā te makaroa, hoi anō, ā, i makaroa tōtika ki te papa. Ā, ka pai ā, tā Te Nui a Pāpārangi, e kōkiri ana, ā, kei waenganui rātou ana e ngangana ki te whakatata i te kaitākaro. Ā, i whakatere, ā, i maka, makaroa, e! Ka rawe tā, ā, tā Te Nui a Pāpārangi, ā, koe mea mai te kai wawao. He piro, he piro kore tēnā, hoi anō, anei Matātou e kōkiri ana i te pōro, ā, e whakatata ana i, ā, i ngā kaitākaro, ā, Te Haunui a Pāpārangi. Ā, kua tino whai hua a Mataatua ā, i tēnei o ngā rautaki, ā, te whakatata i ngā kaitākaro, ā, Mā te whakatata i ngā kaitākaro e hoa mā, ā, ka kite i ngā, i ngā kaiwaenga, i ngā āputa. Ā, ka pai. Tā Te Nui a Pāpārangi e kōkiri whakamua ana i te pōro. Ah. I ngana rātou ki te whakatere i te pōro, ā, te whakatere i te pōro kātahi, ā, me te maka poto ka rua. Anei a Mataatua e hoa mā, ā, e whiuwhiu haere ana i te pōro ki te parirau. Ā, Ka pai, whakatere, ka pai. Ā, kia te haunui a Pāpārangi nāianei e hoa mā, ā, ka pai. Ā, kua hoki ki te pū o te whīra. Ā, e ngana rātou ki te whakatata, ā, ki te āmi i ngā kaitākaro, ā, kia noho ngā kaitākaro i te pū o te whīra. Ā, mā tēnā e, he āputa pea, ā, ka kite i te parirau. Nā, ka tere te, te nekehanga o te pōro. Ā, hoi anō Mataatua waka, kia ora rā koutou. Ā, kia ora rā koutou ā, i ō koutou rautaki. Ā, kei te pū o te whira rātou. Whakatere. Makapoto. Mm. Anei, anei. Whakatere. Tūtei makapoto. Ai te pū o te whira, ai kōkiri whakamua ana, whiwhiu haere ana i te pōro ki te parirau, kite ana ngā kaitākaro hou, whakaeke mai i runga i te, i te papa tākaro, a, te tūtei, te makapoto, Ā, kua tino tata Mātaatua ki a rātou, ā, ka pai. Ā, kua āta haere ināianei ki te whakaaro, ā, ngā waenga, ā, me aha rātou ki te whai piro, ā, whakatere, whakatemāui, oh, I reira te pito mata. A, ka pai. Whakatemātau e tata ana ki te pae taha. Kua whakaeke a, e kōkiri ana rātou. A, ka pai. Whakatere, whakatemātau, makaroa ki te papa. Ai haepapa nui ā, ki te tūranga o te tūtei. Ā, ko tā te tūtei mahi, ā, he tohutohu ai ngā kaitākaro. Ā, ka pai anei te tūtei me ā, te makaroa, ā, hoi anō i maka tōtika ki te papa. Ā, hoi anō, koina tāku e mea ana, he haepapa nui ā, tō te, ā, te tūtei, ko tā te tūtei mahi. Ā, he whakarite, ā, he, he titiro ā, ki te rārangi piro ā, me te pātai ki a ia anō, ā, kei hea rā ā, ngā āputa, kei hea rā hoki ā, ngā kaitākaro ā, o tērā tima. Kua tata mai rātou ā, ki te pū o te whīra, ā, kei hea rā ngā āputa, nā pea tētahi rautaki. Ā, oh, anei, ka pai! Ā, ka rawe Mātaatua. Ā, i whakatere rātou. Ā, i whakatere rātou, ā, kātahi ko tā te tūtei mahi, ā, he oma tōtika ki te āputa. Nā, e rapu ana, e kimi ana i tētahi o ōna hoa, ā, e wātea ana, ā, i whiu, ā, i whiu te pōro, ā, ki te parirau, nā, ka hua mai tētahi piro. Ā, tā Te Haunui a Pāpārangi ināianei. Ā, Ā, he rerekē ngā rautaki e rua o ngā tīma nei. Ā, kāre pea e tino rerekē. Me ko te kimi i ngā āputa te mahi matua. Ā, taka whakamua. Taka whakamua. Ā, i tā te tūtei i taka whakamua te pōro. Ā, ko tā te kaiwawao. Ā, me hoatu te pōro ki, ki a Mataatua ināianei. Ai a mātou e mātakitaki ana, ā, e kite ana e i ngā rautaki a rerekē o ngā tīma e rua nei. Me te koi, me te tere hoki ā, o ngā wāhine nei ā, nō Mātaatua. Ānei a tā Te Haunui a Pāpārangi. Ā, te makaroa, tōtika ki te parirau, parirau ka hoki ki te hononga, ā, Ka hoki atu ki te waenga, ki te hononga, ki te parirau, ka piro. Rawe! Tā Te Haunui a Papārangi. Nā te nekeneke o te pōro, ā, i piro rātou. Ā, he mea nui, ā, i roto i tēnei kēmu o te pā whutupōro, ā, me tere, ā, me, me tere ō whakaaro, me tere hoki ō ringaringa, ō waewae, ā, maka poto, maka roa te aha atu rānei, ā, ka pai, Mātaatua. Hoki ana ki waenga, ki te pū o te whīra, ka whakatere, ka whakatematau, ā, ka piro! Ā, e kao, ā, kua whakakorengia, ā, e te kaiwawao. Rānei a Tā Te Haunui a Papārangi. Ā, e mea mai te kaiwawao i tūhapa a Mataatua. Ā, hoi anō. Ā, rawe. Ā, ka pai. Anei, anei, hoa mā te tūtei, kei te aha, ā, ka makaroa, ā, kei reira, e kite ana i te pitomata, ā, i roto i tēnā momo rautaki, ā, ka whakatere, ko tā te tūtei, ā, ka makaroa, ka ngana ki te makaroa, ā, hoi anō, e toru e whā pea ngā wā, ā, kua maka tōtika ki te papa. Ā, ka pai Mataatua. Ā, e kite ana mātou, ā, i ngā rau, ā, ka rawe, ka rawe, ka rawe. Te tūtei, ā, tōtika ki te, ā, e kao kua whakakorengia e te kaiwawao. Engari tēnei kēmu o te pā whutupōro, i ōna wā, he kēmu tere, i ōna wā, he kēmu pōturi. Ai aha i pēnā ai? Nā, ko tētahi o ngā whakaaro, ko tētahi o ngā rautaki, nē, ko te whakatata ā, i ngā kaitākaro. Nā, mā te, mā ngā, mā ngā rautaki rerekē, nā, ka hanga i, te, i ngā āputa. Nō reira, i ōna wā, ka tere, he kēmu tere, i ōna wā, he kēmu pōturi. Ā, ko tā te waenga mahi, ka āta mātai ā, i, ā, i te whīra, ā, me te tohutohu ā, ki ōna hoa, ā, ka aha rātou. Ā, Mataatua e whiuwhiu haere ana i te pōro, ā, kātahi te kēmu ko tēnā. Ā, kua māwehe ā Mataatua waka, ā, e mīhana ā, ki a Mataatua, ā, tō rātou ā, ā, i te kēmu i te rangi nei, ā, mīhana ā, ki ngā kaitākaro katoa, otirā ki ngā kaiwhakahaere, ā, tēnā rā tātou e hoa mā. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Ā, kia ora rā e hoa mā. Ā, nau mai hoki mai ā, ki tēnei whakapāhotanga. Ā, e mihi ana ā, ki a tātou ā, e whakarongo mai ana. Ā, hoi anō, ā, hei te rua mīniti, ā, ka ruku atu ā, ki te rua, ā, ki te rua pakanga, ā, ki te mura o te ahi, ā, ēnei tīma e rua, ā, kāti rā ko Taranaki, ā, ki a Ngāti Porou. Ā, hoi anō, ki te rārangi ingoa ināianei o Ngāti Porou, ā, tuatahi, ā, ko Quaydon Chafe Kora, ā, Ngāti Porou, ā, Meihana Takurua, ā, Ngāti Porou, ā, Mahue Mauheni, Ngāti Porou, ā, Safin, ā, Tū Wairua Brown, ā, he Tūhoe, ā, tēnā koe e te Tūhoe. Ā, kei Shirley Rangihuna, kare kore a te whānau Rangihuna, ā, Ngāti Porou tūturu. Ā, Manaia Keelan Wiley, Ngāti Porou. Ā, Gwen Pirihi ā, Coates, ā, Ngāti Porou. Ā, Malina Leiberth Mila, ā, he Ngāpuhi, ā, kia ora. Ā, Taimārie ā, Matahiki, ā, Lachlan ā, Moeke, ā, Maia Moss, ā, Kahurangi Leach Waihi, Ngāti Porou, ā, Alice Rangihuna, ā, Tukarepa Nikora, ā, Nikora Poi, ā, Mariah Coleman. Ā, ko te kaiako ā, i te rangi nei, ā, ko Mike Kora, ā, ko ngā kaiwhakahaere, ā, ko Tā Atakura Pēwhairangi, ā, ko Bubbles. Oh, Bubbles, ā, tēnā, tēnā koe. Ā, ka aro atu ināianei ā, ki te tīma nō te maunga, ā, te maunga tapu o te rā ki a Taranaki. Ā, ko Quincy ā, Julian, ā, Poutama Murray, ā, Ngāti Tama, ā, Zaria Damon, ā, Te Āti Awa, ā, ā, Taylin Fox, ā, Taj Tao, Nganga, Ngāti Whātua o Kaipara, Kavali Nui, Ngāti Maru, Te Āti Haunui a Pāpārangi, Hazy Daymond, Te Āti Awa, Emily Cleaver, Ngāti Rākai Pāka, Tuahine Hadfield, Te Āti Haunui a Pāpārangi, Nikora Grindley, Ngāti Ruahine, Ngāti Porou, Ngāti Ruānui, Korei Wīpiti Boylan, Ngāti Ruahine, Kaura Niu, Ngāti Maru, Te Āti Haunui a Pāpārangi, Panatahi Tonga Awhikau, Ngāti Ruanui, Cade Bridgman, Ngāti Ruahine, Taranaki. Ko te kaiako i tēnei rangi, ko Trask Damon, Te Āti Awa, Taranaki. Ko te kaiwhakarite, kaiwhakahaere, ko Elsie Nui, Te Āti Haunui a Pāpārangi. Nō reira, e hoa mā, kia Taranaki te pōro i tēnei wā. Ū, i tata. Me te tere hoki o te kēmu nei, hoi anō, koina te āhuatanga o te pā whutupōro. He kēmu tere i ōna wā, i ōna wā he kēmu pōturi. Hoi anō, kei te pū o te whira ināianei a Ngāti Porou. Me te ātaahua hoki a tēnei momo kahurangi nē, te sky blue o Ngāti Porou rongonui i roto i te ao hākinakina. Ka pai. Ū, kei taha rātou. Ā, taka whakamua ana te pōro i te tūtei, hoi anō, kia Taranaki te pōro ināianei. Oh, tama tō, tārōroa tēnā. Oh, oh, āhua raru, āhua raru i tēnei, i te whakaekenga mai o ngā kaitākaro hou. Kua pōturi ināianei. Ka pai. Mm. I a mātou e mātakitaki ana, e kite ana mātou i ngā rautaki o ngā tīma e rua. Ka pai. Ū. Ā, rawe! Ngāti Porou! He wīwī, he Ngāti. Ā, oh, e ika mā kua whakakorengia ā, te kaiwawao. Ā, hoi anō kei a Taranaki maunga ināianei te pōro. Ā, kei te pū o te whira rātou. Ā, E rere atu ana rātou ki te taha māui o te whīra, kia whakaeke pai, kia pai ai te whakaeke o ngā kaitākaro hou. Woo! I au e kite ana i ngā tama nō Taranaki maunga, e hanga tāroaroa nei ngā tama o Taranaki maunga. Me ko Taranaki maunga rātou. Ka pai Ngāti Porou. E kōkiri, kōkiri whakamua ana rātou. Engari e hoa mā te nuinga o te wā ka kite, ka kite mātou i tēnei momo rautaki, nē. Ā, ka ngana rātou ki te kōkiri i te pōro tata ā, ki te pae taha, ā, kia ngāwari, kia ngāwari ake ā, te whakaekenga mai ā, o ngā kaitākaro hou. Nā te tere o te kēmu nei, ā, e hiahia ana rātou, ā, te, nā te tere o te kēmu, ā, nā te maha hoki o ngā kēmu, ā, ehara i te mea i hiahia koe ki te noho ā, i te papa tākaro mō te wā roa, ā, kei reira ka, ka tino pau o kaha. Ā, oh! Ka rawe Taranaki maunga. Nē, ka whakatere, ā, ko tā te tūtei mahi, ā, hikina te pōro, ā, ka oma tōtika ki te āputa, ā, ka makaroa ki te parirau, ā, ka piro ā, te parirau, nō reira Taranaki maunga, ā, ka pai. Ā, nō reira kotahi te piro ki a Taranaki i tēnei wā. Hoi anō, Ngāti Porou. Ah. Nē, me tūpato, nē, me tūpato a Ngāti Porou, ā, ahakoa ā, i tēnei wā e hinga ana rātou, ā, ehara i te mea me tūmekemeke rātou, ā, me mauri rere rātou, ā, hoi anō mā te mauri tau pea, ā, ka whai, ka whai hua rātou. Ā, ka pai Taranaki maunga, ā, rere atu ana ā, ki te pae, ā, ki te pae taha. Ā, kua hoki mai rātou ā, ki te pū o te whīra, ā, ka whakatere ā, ngā ringa whakairo ā, o waenganui. Mm. Rautaki pai, rautaki pai. Ānei ngā, ngā waenga. Ā, e mea ana ko ngā kaitākaro e noho ana i te pū o te whīra, ā, ko ngā hinengaro koi me kī. Ā, engari, i ētahi wā, ko ngā kaitākaro i te pū o te whīra, ā, ka mauri rere i ōna wā, ā, i a rātou e mauri rere ana, ā, e hopi ana rānei, ā, ka, ka puta i ōna wā i ētahi hapa. Nō reira ahakoa me hinengaro koi me mauritau hoki, ā, ka pai Ngāti Porou. Ā, hoki ana ki te pū o te whīra. Ā, me te tere hoki ā, o ngā tama, o ngā kōtiro o te tima nei. Ā! Kaha. I, ka, i kaha te makara. Nā te kaha i raru ai a, a te tangata, i, i raru ai ōna ringaringa. A Taranaki maunga i nāianei, a, e kōkiri whakamua ana i te pōro. A, e, ka pai. Kei, kei te mawī o te, o te whira rātou, a, hoi anō kei te pū i nāianei. Ū, pā kaha tēnā, pana kaha. Ah! I piro? Ah, e kao, i kao. I maka ki te papa. Ah, kei a Ngāti Porou i nāianei. Ah, kei a Ngāti Porou te pōro. Ah! Me tūpato, nē, me tūpato. Oi! Ahua kaha ngā, ngā pā o ngā tīma e rua. Anō nei kei te parei whutupōro rātou. Ū. Yeah, rawe, i pai tēnā piro. I kite noa i te āputa, i kite noa i te, uh, te tangata e tū tekoteko ana, uh, ko tā te, te tangata rā e, e ruku ki ngā, ki ngā rekereke. Uh, Ngāti Porou. Uh, kia kaha rā Ngāti Porou. Oi, rawe! Ah, me mai te kai wawao, kao, kua pā kē. Ah. Ki ngā kai ko Alias pea, ko Safan, uh, Tūwairua Brown, uh, te haepapa nui uh, ki te kimi rautaki uh, kia puta uh, te ihu o Ngāti Porou. Anei a, a Anō, anō, kei tāha te tokorua nei. Uh, ka whakatere a hoi anō, ka rerekē. Ah, rawe! piro ki a ki a ki a Alias a ea uh, mo taku he hoa mā uh, i te whakahuatanga o ēnei ingoa. Uh, hoi anō, uh, te uri rā no te whānau Rangihuna uh, i piro. Uh, Vāiu nui. Uh, New. No. Ah, Nikora, ko Nikora tēnā. Kia kaha rā koe e Nikora. Ai, auē. Taka whakamua a ki a Ngāti Porou ināianei. Ā, kua whakatere rātou ā, i te kēmu. Ā, ngā waewae parahutihuti. E hoki ana rātou ā, ki te pū nei, ki te pū nei o te whira. Ā, Quaidon, ā, rawe Ngāti Porou! E hoa mā, e hoa mā. Ā, hoi anō, ko tā ngā kai, ngā, ngā kaiwawao, ā, ā, i kite ngā kaiwawao ā, i tētahi mea, i tētahi hapa rānei, ā, hoi anō, ā, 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 ko wai tēnei, ā, ko Kahurangi tēnei? Ā, ko Kahurangi te tūtei, ā, ka hoki te pōro ki a Kahurangi. Wanei a Kahurangi ā te whakaaro ā me ahau. Ā, ko te mana o tōku iwi. Ā, rawe! Tēnā koe, Lachlan Moeke! Rawe, whānau rongonui, ā, te whānau Moeke. Tō rātou pāpā, a TK Moeke, he toki i ōna wā. He toki tonu, hoi anō. Nō reira e rawe te kite i ana tamariki e purei tonu ana. Taranaki maunga, kia kaha. Ui! Wei oi. Halezei, ki te pū o te whira. Oh, rawe! Oh, ka rawe! Tēnā koe, ko Kōdei. I rawe tēnā, āhua tinihanga nei te hanga o te piro rā. E mea ana, Ā, hoi anō, Taranaki maunga. E tū, e tū, Taranaki maunga. Ō, Ngāti Porou. Ā, e oma tōtika, ā, ki te māui o te whira. Ā, kua kite pea i tētahi, ā, i tētahi rautaki whai piro. Ā, kua hoki rātou ā, ki te pū. Cade, Cade, ki te ia i tētahi mea. Ā, kao, koe tēnā. Ewe. Ā, kao, ko, ko Tūka, Tukarepa tēnā. Koe anō. Ā, e hoki ana ki a Taranaki maunga. Oh, Ngāti Porou. Oh! Ki ana ki a Quinn, a ko Quinn ka hoki ki a Tūkarepa, a ki a Lachlan, oh, Lakin. Ka pai Lakin. Ka pai. Kei te kēmu tere ko tēnei nē. Ā, hoi anō, ā, Taranaki maunga i tēnei wā, ā, e noho, ā, e noho o runga, ā, toru, toru ki te rua piro, ā, taihoa ake ka hoki mai, ā, ka pai e hoa mā. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Ā, nau mai hoki mai e hoa mā, ā, Taranaki toru, Ngāti Porou rua. Ā, hoi anō, ā, te manako nui ā, ko hoki ā, mauritau mai a Ngāti Porou. Ā, kia pai ai tā rātou kimi rautaki, ā, kia puta ai ō rātou ihu. Ā, rawe! Ngāti Porou! Ngāti Porou! Ko whai piro ai rātou. Ā, nō reira Ngāti Porou e mihi ana. Ā, e mihi ana ki a koutou, ā, i ō koutou ā, mauri tau, ā, i ō koutou ā, kimi rautaki. Listen, when, when I say balance, all that means is just get a line. Don't, don't keep trying out a line and then, then um, you know, all out of sorts. So make sure you keep all one line on our call. Uh, Taranaki Maunga. Ooh. Mm, tēnei kēmu nei o te pāwhitu pōro, mehemea ka tawhitawhi koe, ā, ka, ka raru, ka, ka raru pea, ā, ā, ka raru koe i ētahi wā, nē? Nō reira, Tētahi rautaki pai, ka kite koe i te āputa, haere tōtika, oma tōtika ā, ki taua āputa rā. Mehemea ka tawhitawhi, ā, he wā, e hoatu wā ana koe ā, ki ngā kai, ā, ki te tima, ā, ki te pā atu i a koe. Ā, nō reira, 4-3 ināianei, Taranaki, 4, Ngāti Porou, 3. Ā, ngā waenga, ā, whakatere ā, ki te tūtei, ki te hononga, rawe tēnā, whakatere, tūtei, tūtei, tōtika ki te hononga, hononga, nā, rawe. Just come in, come in, Kote. Kote, come in, come in. Get a bit of, bit of game management, game management stuff here. So what we got to do is take, to be comfortable, you've got to go up by two. All right, go up by two. So we've got to get a stopper here. So the next group, we've got to convert. Got to convert. All right, let's get up by a couple of points so they put the pressure back on them. Make them force errors. Last, last, get up the line. Get up the line. Look, look, look. Taranaki maunga, Taranaki maunga, kia kaha rā. A Ngāti Porou, a, neke ana i te pōro, a, kia tata rātou a, ki te pae taha. Wane ngā kaitākaro hou o Ngāti Porou, ā, kua whakaeke i te papa ināianei. Ā, e oma atu te pōro, ā, e hoki ana te pōro ki te pū o te whīra. Ā, nei ngā... Anei a Tūkarepa, ā, rāua ko Nīkora, ā, e noho ana i te pū o te whīra. Ooh. Ka pai, ka pai. Kua whakatau te whakahau a te, te kaiwawao. Anei a Taranaki maunga. Ah. Ah, taka whakamua ana te poro, taka ki te papa, ah, kei reira, ah, me hoatu i nāianei ah, ki a Ngāti Porou. Ngāti Porou kei te pū o te whīra. Ah, Malina, ah, ki a Laken, Laken ki a Quaydon, Nai nāianei ki te pū o te whīra. Ooh. Oh, rawe! Mm. Tāhua nei mea atu a Taranaki uh, i pāngia. Ka pai, Taranaki e kōkiri whakamua ana. Oh! Oh, kia tūpato rā koe e Quinn. Ahakoa tō hīkaka ki te pā atu ai a Taranaki kia whakapōturi i a rātou. Hoi anō anei a Taranaki maunga. Ah! Oh, kia mauritau Ngāti Porou, kia mauritau. Ko te kimi i te kauhanga nui, nē? Kia noho ko te mauri tau me te mauri rere ā, i roto i te tangata. Ā, ki te mauri rere te tangata, ā, i ōna wā ka, ka hapa, ka hapa noa te tangata, ā, hoi anō a Ngāti Porou. Ā, ināianei, kua raru a Taranaki. Ā, i rongo koe i ngā kōrero o te kaiako, o te kaiwhakahaere rānei, uh, win the game and not the banter, ne? Uh, e mea ana ia ki ana kaitākaro, uh, kia mauri tau te hanga, kia aro noa uh, ki ngā kēmu, uh, kia ū ki te rautaki. Ah, rawe, Ngāti Porou. Ko reira, ne, manawa ū ki te rautaki, manawa ū ki te rautaki. Manawa ū ki te rautaki, uh, kia rongo ai koe i ngā hua. Mm. Kia kaha rā Taranaki maunga. A Ngāti Porou. A kia Melina. A ka rawe. Ia, Kahurangi. Kaha rā, Kahurangi. Kaha rā, Kahurangi. Oh! Ka rawe. Pai tēnā nē rā e hoa mai ki te, ki te ai mātou. Ai te mahi tahi a, o ngā a, o ngā waenga a, o te tīma. A, o ngā hinengaro koi, a, o ngā ringa whakairo, a, o Kahurangi, me te makapoto a, ki tōna hoa. Ā, me i whai piro rātou. Ā, ināianei ā, ko Ngāti Porou, ā, ono, Taranaki whā. Oh, ka pai. Tayland. O i Makaroa. Mm, tāhua nei i, i maka ki te papa. O anei a Ngāti Porou, e kōkiri whakamua ana. A, ko Tūkarepa, oh, a, koe tēnā, Malin, no, no, ko, koe tēnā. Oh, Taimārie, oh, te tere hoki o te tīma nei a Ngāti Porou. Mm. Taranaki e nāianei. Ā, e kitea ana i tātou i, ā, tātou i nāianei, nē, kua āhua ki te taha o te kuru, nē, kua panoni te rautaki a o Ngāti Porou, ā, ko tā rātou mahi, ā, e tuku i tētahi tangata kia rere tōtika, ā, ki te pōro. Ā, he rautaki tēnā nei i roto i te kēmu pā whutupōro, ā, ki te tuku koe i tētahi tangata, ā, ki te rere tōtika ki te pōro, ā, ko tā te kaitākaro mahi, ā, ka whiu poka noa i e te pōro, ā, i ōna wā, ā, ka taka ki te papa, ā, engari ka mauri rere, ā, ka roto i te mauri rere, ā, ka rere ko ngā hapa. Ā, hoi anō anei a Ngāti Porou. Ā, e kōkiri whakamua ana, ā, tae noa rā ki a Alice, ā, ka pai, kua hoki rātou ki te pū o te whīra. Ā, kimi pea, ai, whakatere, whakatemaui, ka pai ki te hononga, ki te āputa, nē. Ā, ko taua momo, ai mea ana he chop tēnā, nē, engari me, me kaha, me kaha te tangata, ā, e oma ana i taua, ā, i taua āputa. Ā, ka pēnā hoki i roto i te kēmu rīki. Ā, te hunga e mōhio ana ki te kēmu rīki e mea ana ko te unders line tēnā. Ā, nō reira e pai. Engari he uaua i ōna wā, nē, nō reira, te tangata e oma ana i taua rārangi me kaha tana, ā, tana oma. Ā, Taranaki. Ā, te āhua nei me hoki a Taranaki ā, ki te mauri tau. Ā, e taku titiro ā, kua mauri rere rātou. koi hoki o tēnei tima Ngāti Porou. Engari ka pēnā te iwi o Ngāti Porou nei. Kia hea nei ngā, ngā tangata kua puta i a Ngāti Porou, ka whakaaro ake ki a Rico Gear, ki a Jose Gear, ki a Rua Tipoki mā. Ah. E kaha raru ana a Taranaki i tēnei wā e hoa mā. Oh, rawe! Tata, ngana te tama rā te hīmene, ne? Te hīmene. Don't go away. Hey, they've caught all our balls. They've given to them. Don't stop giving to them now. Anei a Taranaki, e kōkiri whakamua ana. Ka rawe Taranaki maunga. Kei te pū o te whira rātou i nānei. Ah! Anei a Ngāti Porou e hoki ana ki te pū o te whira. Me te tere hoki o rātou oma. I a rātou e omaoma haere ana, e tohutohu hoki ana i ō rātou hoa. Wā nei te tama nei. Oh! Tata, tata. Ko, ko Tūkarepa tēnā, Nikora. Ki a te pōro ināianei. Nō kaha te tama nei. Oh! Ka rawe! Te auaha hoki nei o tēnā momo maka. Kare hoki au i paku kite i tēnā. Ai, i huri noa ai ki te titiro ki toku pātara wai, ka tae ka hoki oku karu ki ta papa whira, a kua piro kē rātou. Oh, Ngāti Porou, nē? Well, tēnā rā tātou e hoa mā, i puta te ihu o Ngāti Porou, 8 piro ki te 4. Katahi te kēmu pai rawa atu ko tēnā. I pai te auaha o ngā piro, i pai hoki te tere o te kēmu, te koi o ngā hinengaro o ngā kaitākaro, o ngā kaitākaro katoa i te rangi nei. Nō reira, Taranaki maunga e mihi ana ki a koutou. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Ā, tēnā rā tātou e hoa mā. Ā, Te Arawa, tēnā rā koutou a Te Arawa. Ā, Te Arawa otirā, tae noa rā ko aua mihi ā, ki runga i a koutou, Tāmaki Makaurau. Hoi anō, ki te rārangi ingoa. Ā, Tāmaki Makaurau, ko tahi ko Callum O'Sullivan, ā, Ngāti Hikairo, Ngāti Maniapoto. Ā, Clive Edmonds, ā, Te Āti Haunui a Pāpārangi, ā, Jeremy Kerr, ā, Ngāti Raukawa Horowhenua Manawatū, ā, Lee Rāwiri, ā, Ngāti Raukawa Horowhenua Manawatū, ā, Ruka Louser, a Ngāpuhi, Ngāti Maniapoto, ā, tae noa rā ki a Kerry Te Hei, ā, ki a Dave Edmonds, Te Āti Haunui a Pāpārangi, ki a Dean Simons, ā, Ngāpuhi, ki a Bevan Thomas, ā, Te Whānau a Apanui, Te Whānau a Apanui tū mai rā, tū mai rā. Ā, Joshua Milner, Ngāti Porou, ki a Jason Tōmai, Ā, Solomono, ā, lawe mai, he Tūhoe, tēnā koe e te Tūhoe, Tūhoe, ā, tamariki o te kohu, e mihi ana, e mihi ana. Ā, ki a Brian Adams, ki a Ngāpuhi, ki a Nathan ā, Goldfinch, ā, ki a Paul Monteiro, ā, Ngāti Pūkenga, ā, ki a Kao Te Paina, ā, Ngāpuhi, Ngāti Kahu, ā, otirā ki te kaiako, ā, ki a Dave Edmunds, ā, ki a Dave Edmunds, te kaiako, te kaiwhakahaere i tēnei rangi, ā, ko Josh Milner. Ā, ka roa atu ināianei ki a Te Arawa, ā, tuatahi atu ko Seamus Hunter, ā, ki a Henare Tāhuriki e Tūhoe, ā, Jason Woodmiss, ā, Ngāti Raukawa Horowhenua Manawatū, ā, ki a Tony Wīpera, ā, Karauria, ā, he Ngāti Rangiwewehi, ā, ki a Stanley Paul, ā, he Ngāti Pikiao, ā, Kurt Munkley, ā, he Ngāti Maru, Hauraki, ā, Chris Campbell, ā, he Ngāi Tahu, Kāi Tahu, Ngāti Manawa, Ngāi Tahu, Ngāti Whaoe, ngā iwi, ā, te āhua nei. He taha ōna, ā, nō te ika he taha hoki ōna, ā, nō te waka, ōna te pounamu, nō reira ka kīia te ika pounamu, āe. Ā, ki a Ben ki a Pei, ā, ki a Ben Page, ā, he Waitaha, ā, ki a Quinton Williams, he Whakatōhea, ā, 10, ki a Charlie Tantrum, Waikato, ā, 11 Steve Hudson, ā, Ngāti Pikiao, ā, ki a Corey Camp, Waikato, ā, Emmanuel Werahiko, ā, Ngāi Tahu, Te Arawa, ki a Mike Nicklin, Ngāti Pāhauwera, ki a Bronson Davis, aoteroa ki a Jason Maru, Ngāi Te Rangi, Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, Ngāti Tūwharetoa. Ko te kai, ko te kaiako, ko Stephen Hudson, ko te kaiwhakahaere, ko Noeline Hudson. Kī ana ko ēnei e hoa mā. Ka pai. Tāmaki Makaurau. E, ahakoa e mea ana kua 40 te pakeke, e omaoma haere ana, nō nei, e 20 noa te pakeke. Nō reira mihana ki ēnei, ki ēnei tāne, kua te pakeke, e whakatauira ana, te hua o te hauora, me te tiaki i te tinana. Anei a Te Arawa. Ka rawe Te Arawa waka. E, te koi hoki o ngā maka. Kāre e tino rerekē, e hoa mā ngā rautaki nei o te hunga taiohi, i te hunga pakeke pēnei, pēnei i te hunga nei. Ā, nē, ko tā rātou hiahia ki te kimi i tākuta, ki te whakatata i ngā kaitākaro, ā, ki te makaroa, ki te makapoto, ā, ki te kimi rautaki, ā, rautaki whaipiro. Anei a Tāmaki Makaurau. Āe. Ko taku whakapae, nē, ahakoa e, e mea ana, kua koroua haere te tinana, ka noho koi, ko te hinengaro. Nō reira, ākene pea ko tētahi rautaki mā ngā tīma e rua nei, ko te āta, ko te parei pōturi nei, nē, ko te parei pōturi. Ā, hoi anō mōhio ana tātou te hanga o te tāne, nē, e hiahia ana ia ki te pakanga ki te tāne kei tēnā taha, kei tēnā taha, ki te tangata o mua i a ia. Hey bro, so if I get those on, if I'm that close, I'm just going to turn and go straight away. No, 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 it's, a, it's the number, it's the touch count. Yeah. Yeah. So they took if one it's extra, eh? Four, yeah. So they took one extra. If it's four, you got to give it to a Latson Peel. LP. Yeah, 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 Good. yeah. Yeah. Nice, mate. Nice, mate. Yeah. Go, Ross. Ā, Tāmaki Makaurau ināianei. Ā, e oma ki te pae tata, ā, ki te pae taha. Ā, e hoki ana ki te pū o te whīra. Ā, ka rawe Tāmaki, Tāmaki Makaurau. Ā, Tāmaki Mātāwaka te āhua nei. I au e pānui ana i te rārangi ingoa, nō ngā iwi maha a tēnei tīma, ā, hoi anō, ko tā Tāmaki kua noho, ā, hei here ngā waka, hei here ngā tāngata nō reira e mihi ana. Engari i pēnā te tāone nui nei, wanei a Te Arawa. Ā, e hoki ana ā, ki te pū o te whira i nāianei. Ā, kau e noho ana ā, ki te pae taha, maka whakamua. Ā, Tāmaki i nāianei, ā, ki te pū o te whira. Ā, rawe, ā, kaoko hoki, nē. I roto i ngā kēmu e toru i te rangi nei hoa mā, kua kite mātou i tēnei momo rautaki, nē. Ā, te omanga o te tīma ki te pae taha, kia pai ai, kia ngāwari te whakaeke o te tīma, o ngā kaitākaro hou. Ā, me te mea nei, he momo rautaki tēnā, ā, kia kore e tino pai haere te hou. Nā, nā te tere o te kēmu, nā te maha hoki o ngā kēmu i te rangi nei. Ā, hoi anō te arawa waka. Ā, ko Shay Moss tēnei, ai. O, kei tāha, kei tāha. Ā, kei a Tāmaki te pōro ināianei. Ā, ki te pae taha, ā, kite ana tātou, ā, kei a Bevan Thomas te pōro ināianei, e whakahoki atu ana te pōro ki, ki te pū. Ā, ko Callum tēnei, ko Callum O'Sullivan tēnei. Oh, rawe! Tāmaki Makaurau. Ā, ko te ringa whakairo tēnā a Callum O'Sullivan. Ā, nāna te piro i whakarite, ā, i maka noa te pōro a ki tōna hoa, ā, nā tōna hoa, ā, i piro. Ānei a Te Arawa e hoa mā. Maybe I'll slow it down and bring it out a bit. Because if we're too tight, eh, you just can't do all these others. Ai Manuel, a rawa ko Henare tēnei e mahi tahi ana. Ai te pū o te whira, ai Manuel rawa ko Henare. Nare Tahuri. Ooh, ata pōtiri te hanga. Oh, ka rua a Emmanuel. Tāhua nei i oma tōtika ia ki te pātū. Oh, kei Emmanuel i nānei te pōro. Ka pai. A ki tōna hoa, a ki a Kanan, ka hoki, ka whakahoki atu te pōro ki a Emmanuel. Uh, Hoi anō i pā. I pāngia i nānei ki a Tāmaki Te Pōro. Ka pai, rere atu ana a, ki te Maui. A me te tere hoki a o tēnei tīma a o Tāmaki Makaurau. Ki a Dean, ko Dean ki a Dave. Ah. Engari i kite ana i te pitomata nera e hoa mā, me tauaha hoki. Ah, i waenganui, me te mahi tahi hoki a o Dave, a te mahi tahi a Dave rawa ko Dean. Koe noa e hoki ana ki a Te Arawa. Te Arawa. Ooh. Ana, ana. Ka pai. I rua ngā kōkiritanga. Oh. Kei reira Kurt e tohutohu ana me aha te tangata nei. Me aha a Bronson. Hmm. Nā, hoi anō, ko wai tēnei e pupuri ana i te pōro? Ā, ko Kurt tēnei, te kaitohutohu, te kaiuringi, te waka o Te Arawa. Ooh. Ko wai tēnei, ko Bronson pea? Ai. Ah. Tata rā koe e Bronson. Tata rā koe e Bronson. Ah, kua hoki ki a Kurt i nānei. Anei a Kurt, rāua ko Bronson e mahi tahi ana. Nei. Kei reira te whakaaro nera e hoa mā, hoi anō ko tā Te Arawa, a te āhua nei o ngā tōtikana ki te pātū. E raru, e, e whakararu nei i a rātou. Ka pai, ko Kurt ki a Bronson, ka hoki ki a Kurt, ko Kurt ki a Bronson, ai, taka whakamua. A Tāmaki ināianei, kāre kore ka hoki a Tāmaki a, ki te pae, a, ki te pae taha. A, oh, te tere hoki, e kite ana i ngā āputa. Tāmaki Makaurau. A, te kaiwawao, ne? Te kaiwawao e mea ana, a, i hē koutou, a, i maka whakamua koutou. Anei Te Arawa. And we'll talk more, Chucky. We'll talk more. We're, we're a bit quiet here. Oh, I am anyway. Uh, ko Sheamus tēnā e tohutohu ana. Ko Sheamus rāua ko Henare e nānei. Nā, ke te pū o te whira. Ka pai, Seamus, ā, oh, rawe! Piro rānei, ā, mea ana te kaiwawao e kao, e kao. Ā, kua pāngia. Ā, ka pai, ā, kia Tāmaki nānei hoki ana ki te pū o te whīra, e, mm. Me he momo mahi tinihanga tēnā e hoa mā, ā, ko te pā atu i te ringa e pupuri ana i te pōro, ā, i runga i te tūpono, ā, ka taka te pōro ki te papa. Kua nei a Tāmaki Makaurau ināianei e oma whakatemāui ana, e hoki ana ki te pū o te whīra. Ā, oh, ka rawe te mahi o Te Arawa. Ā, te tiki atu i te pōro mai i te rangi. Ā, nō nei e whātoro ana ōna ringa ā, ki ngā kete o te wānanga. Ā, nō reira Te Arawa waka, ka pai. Ū, pai tēnei, tēnei tāne nei, tēnei pakeke. Kanan, ka pai. Kanan ka rere ki a Emmanuel. Oh, āhua rangirua pea nā a Jason rāua ko Emmanuel me aha, me aha rāua. Hoi anō anei a Tāmaki Makaurau. Ai, hoki ana a Tāmaki Makaurau a ki te pae taha. Ne, kōkiri ana, kōkiri whakamua ana. Ne, tāhua nei a aro atu ana a Tāmaki a, i te wā ka whiwhi rātou i te pōro a, ki te pae taha rā. A, engari ka aro, ka oma tōtika a Tāmaki a, ki te hononga me te parirau, ne? Ka pai, anei a Jason, Te Arawa, a Emmanuel i nānei. Ka pai Te Arawa. Te Arawa waka. Ko Bronson tēnei. Ko Jason, Jason nē, whakataka te pōro. Ai, anei a Tāmaki e hoki ana a, ki te pae taha. Nē, e oma tōtika ana ki te hononga me te parirau. A e rua, e rua pea ngā take i pēnā pēnā nā te rautaki. Ai wā whakapai ki au anō. Anei a Tāmaki, Tāmaki Makaurau. A ki a Callum, nā Callum te ringa whakairo. Ae, anō! Te ringa āwhina, te ringa mākohakoha a Callum, e mea ana ki ōna hoa, e hiahia piro ana koe whai mai ai. Nā, nō reira e mihi ana ki te koi o te tangata rā. Nā, ki a Callum O'Sullivan, nā, te ringa mākohakoha, te ringa whakairo, nā, te ringa hāpai, te ringa āwhina. Aua kupu whakarite katoa, hāngai ana ki te tangata rā. Hoi anō, anei a Te Arawa, ka koke whakamua ana rātou. Anei a Henare, a Henare, ka pai koe Henare. Henare rawa ko Kanan. Ai, ū. Ah! Ia te whakatau a te kaiwawao. Ai, ka noho tonu te pōro ki a Te Arawa. O anei a Henare. Tino kai, kai urungi te tangata nei a Henare, rawa ko Emmanuel. Engari, i oma tōtika ki te pātū. Tae atu a Te Arawa ki te rārangi pironera e hoa mā, ka kita atu rātou i a Tāmaki e noho anō nei a he pā tūwatawata. Te taea te aha, hoi anō ana i a Tāmaki Makaurau hoa mā, e tino tata ana rātou ki te rārangi pirohu anō, i whakataka ai rātou i te pōro, ka hoki ki a Te Arawa ināianei. Ah, ka pai, ka pai. A Henare anō, a Henare, o kau. Ko tēnā. Ko Kurt pea tēnā. Ā, ko Bronson tēnei. Yep. Ka pai ko Bronson ki a Kurt, ko Kurt ki te hononga. Oh! Hoki ngā māhara tēnā momo pāhia e koa mā. Uh, mēnā rānei e mau mā, e mahara ana ki a Carlos Spencer. Carlos Spencer ki a Joe Rokocoko, ne? Ā, hoi anō e hoa mā, ko tae atu mātou, ā, te tauruatanga o te kēmu nei, ā, ko Tāmaki, ā, ko Tāmaki rua, ā, Te Arawa e kore. Hoi anō, hoki ana a Te Arawa, te āhua ana, ka hoki mai a Te Arawa, nā te manako nui, ā, kua kimi rautaka, ā, rautaki rātou, ā, kia whai piro, nā, mā te whai piro, ā, ka puta ai ō rātou ihu. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Ā, nau mai hoki mai e hoa mā. Ā, Te Arawa kore, Tāmaki Makaurau 2. Ā, Tāmaki Makaurau, ā, kia rātou te pōro ināianei. Wā, Callum, nē? Ā, Callum! Anō! Toru ki te toru. Ika mā. Tēnei tangata Callum, nē? Callum, toru ki te toru. He ringa āwhina, he ringa hāpai, he ringa mākohakoha. He tangata tūmatarau tēnei a Callum. A Te Arawa. E tata ana rātou a ki te rārangi piro a Te Arawa. Nā, kia Kurt ināianei, te pōro. Ko Kurt, kia Quinton. Oh, rawe! Oh, ka rawe! Ai mahue mahue au i te tangata i whiuwhiu i tēnā makaroa. Ah! E ka mā, kua mea mai te kaiwawao, ā, kua whakamua te pōro, nō reira kua hoki uh, ki a Tāmaki Makaurau, ko Tāmaki Makaurau, ā, kua mihi nāianei ki, ki te pae taha. Ā, kei hea rā Callum? Ātaahua nei, e whakatā ana te tangata rā. Oh! Hika mā! Tauaha hoki o tēnā. Ah, te koi. Te koi hoki o tēnei tima a Tāmaki Makaurau. Ahakoa e whakatā ana a Callum, nā, i whai piro tonu a Tāmaki Makaurau. A Te Arawa waka kia kaha, kia kaha rā koutou. Te āhua nei ki te korokoro o te parata koutou e noho ana. A, hoi anō. A, me tākina pea i ngā karakia o ngā toroirangi kia pai ai ao koutou e puta i te korokoro o te parata. Hoi anō, anei a Emmanuel, a Emmanuel, a, ki a Henare, Hinare rawa ko Emmanuel nei, ngā kaiurungi o te waka nei. Ah, rawe, rawe, rawe. Ah! Keina ne, hei a te pahi e te poro, waiho māku, māku e puro. Mā nei ngā kaitākaro hou o Tāmaki Makaurau e whakaeke ana i te papa. Uh, ko Paul tēnā, e mau ana i te hāte 15. Uh, ko Joshua Milner tēnā, e te tāna, e Ngāti Porou te tangata rā. Wā nei ngā, uh, ngā ringa whao, uh, ko Kerry tētahi, uh, ko Ruka tētahi. Oh, kia kaha rā koutou te aro. Ara i te mea e hinga nui ana koutou, ne? Ai, o ma whaka, whaka te Māui ana rātou, ai tata ana ki te, uh, ki te paetaha. Ai, ko hoki mai te pōro, uh, ki te pū, ki te pū o te whira nei. Oh. Kei reira te whakaaro nera e hoa mā, he makaroa, koe anō, i maka ki te papa. Wā kua hoki ki Tāmaki Makaurau i nāianei. E whakatō, e whakatā tonu ana a Callum. Ko Paul tēnā, ko Joshua tēnei, ko Joshua ki a Jason, nē? Oh, i whakamua tēnā? Kaore rānei? Ah, engari i whakamua tēnā. Ah, nō reira kau ki te pōro ki a Te Arawa. Ka pai rā, tāne mā. Ai, ka hoki ki a Emmanuel Ringa nei. Ko Emmanuel uh, ki a Henare. Uh, mahi tahi ana te tokorua, whakatemau i te oma o Emmanuel, e kimi ana i tētahi o ona hoa. Wā nei, nā nei, ko hoki ki a Tāmaki. Ai, ka oma tōtika a Tāmaki uh, ki te pae taha. Nā, ā, rawe. Rawe te nekehanga nē o ngā kaitākaro o Tāmaki Makaurau. E tino mōhio ana ā, ngā, tā, ngā kaitākaro nei me aha rātou. Ā, nei te, ā, ā, te ringa whao. Ā! Ka rawe! Callum O'Sullivan! He tangata tūmatarau, he ringa tūmatarau tēnei, tēnei tuatangata a Callum O'Sullivan. Oh. Kua māwehe te tangata nei. I was about to call you for that too. Ngā piro katoa, uh, kua riro ai a Tāmaki nā tēnei tangata, Callum O'Sullivan. E hika mā, te tangata koi nei. Hoi anō, anei a Te Arawa. Oh, tā hua nei kua hoki a Callum ki te, uh, ki te whakatā. Nei. Me koinei te, te hanga nera e hoa mā o, o taua momo. Ka, ka whakaeke ia i te papa tākaro, ka tohutohu ia i ōna hoa, ka, ka taki i tētahi karakia, ka whai hua, ka hoki te tangata ki te whakatā. Mahi rangatira, mahi rangatira. Bueno. Anei a Tāmaki. Ā, e whakarite ana i tētahi kare kore i rongo ai koutou i tēnā, tēnā rautaki, te 32 bus. He rautaki o mua tēnā, rongonui i te ao pā whutupōro te 32 bus, nē rā? Hoi anō, anei a Tāmaki. Oh, ka pai. Ka hoki atu ki a Lee. Oh, ka Lee, tō tika ki a Te Arawa. Tāhua nei me hono atu a Lee ki te tahoa o Callum. Bueno, Te Arawa. Ai, ka pai Te Arawa. Kua āhua pōtiri ngā nekenekehanga o Te Arawa i tēnei wā. Kua pau pea te hau, kua karo rānei ki tētahi rautaki, anei a Henare, rāua ko Emmanuel. Ka aroha, ka aroha. Ka pai anei a Tāmaki nāna e hoki ana ki te pae taha. Ki a Quinton ināianei. Ā, ka whakatere a Quinton, nā ka haere tōtika ki a, oh, kau, e, hika mā, kei tāhau. Ā, ki a Callum ināianei. Oh, he pā, he pana rānei tēnā. Ka, ka ahatia te, te kaiwawao. Kia rite e koa mā. Kia kita ai tātou i, i te tūmatarau o te tangata nei. Anei ia e āta whiriwhiri. Ā, ko wai hei raukakai. Nā, ko Callum, ā, e mea atu a Callum, e, ā, mai, mau, mau e kimi i tā puta. Nā, kau ki te pōro ki a Callum. Ko ai te raukakai o tēnei tau, o tēnei tohunga. Oh! Nei, kao, kao. Ko tangata noa i, i nāianei a Callum, hoi anō. Ki a Bevan, ki a Bevan i nāianei, oh, tohutohu ana i tētahi. Oh. Ke reira te whakaaro nei rā e hoa mā. Hoi anō, te kaha rā Te Arawa, ka hoa nei e rima miniti e toe ana, e taea ana te toru piro i roto i te rima miniti. E whakapono ana tēnei tangata ki a koutou. Ah, rawe. Rawe. Ka pai Tāmaki Makaurau. Tāmaki Makaurau. Rawe! Me ahakoa kei te, kei te pae taha rātou nei, te hunga e oma ana ki te pū, ki te pū o te whira. Te tokorua nei e mahi tahi ana. Oh, ko wai tēnei? E, e mea ana e 40, 40 te pakeke o ēnei tangata. Ka pai Te Arawa. Hoki ana Te Arawa ki te pū o te whira. Ah, rawe tēnā kōkiritanga. Me, me kaha te kōkiri, nē rā e hoa mā, auē. Ko taka te pōro ki te pai, kua hoki ki a Tāmaki Makaurau ināianei. Ok, ka pai. Ka aha rātou? Ā, ko tā Pō e mea ana homai i te pōro ki au. Engari ko tā Brian e mea ana me āta haere. Ā, anei a Ruka e tohutohu ana. O, anei, whakatere. Whakatemaui, maka poto, ā, tata nē. Te hanga o tēnā rautaki ki ōku māhara, ā, ā, ki te rautaki rā ki te ninja, nē? Oh! Brian Adams! Brian Adams e mea ana, homai, homai te pōro ki au. Whai mai i au. Rānei, me pēnei. Ei, pai tēnā. Ei, ko ai te, ko ai te tangata e whātika i te pakeke e parei pēnā ana. Ei, e ruku pēnā ana. Ka pai Te Arawa. Ko wai tēnei? Ā, ko Kanan rāua ko Henare. Kia kaha rā koe e Henare. Whakatere, whakate matau, ka hoki ki a Henare. Ko Henare, makaroa ki te parirau. Makaroa ki te parirau, makaroa ki te papa rānei. Kia Tāmaki inānei te pōro. Ā, oh, e kao. Ka noho ki a Te Arawa, ki a Hinare rawa ko Emmanuel. Ki te roanga o tēnei kēmu, ko te tokorua nei ka noho hei kaiuringi. Anei a Hinare rāua ko Emmanuel ināianei, kua neke whakatemuri rāua. Engari e whakarite ana i tētahi... Oh, ka rawe! Kanan. Kanan Clancy. Tapuika te tangata rā. Ka rawe, ka rawe. Ka rawe te uri o Tapuika, Te Arawa. E mihi ana, e mihi ana. Okay, anei. Okay, anei. Anei te ringa tūmatarau a Callum. Ko hoki ki te papa tākaro. Ko hoki pukuriri mai ia. Nei, ko hoki, ko hoki mai ia. Ok, te tokorua nei, uh, ki a Nathan, Nathan Te Pōro, uh, ko Callum Te Tūtei, uh, ka hoki ki, uh, ka makaroa, ki te parirau, ko Whaipiro, e kao. Ok, Te Arawa, ka pai Te Arawa. Ah! Te tere hoki o te tangata rā. Anei, e kōkiri whakamua ana Te Arawa. Kia kaha Te Arawa ki te whai piro, nē? Ah, ka rawe. Ka mihi atu ki a Tāmaki Makaurau, ka mihi hoki ki a Callum rānei, nē? Ki a Tāmaki Makaurau rānei, ki a Callum rānei. E aua, hoi anō, i puta te ihu o Tāmaki Makaurau, e mihi ana ki a tātou. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo, because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for projects, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. Tēnā rā tātou e hoa mā. Ā, tata nā Maniapoto, ā, ki te rārangi piro. Ai, piro rātou! Ko piro rānei. Ā, taiho rā ka kite ia mō te whakatau a te kaiwawao. Me ana te kaiwawao ā kua pāngia hoi anō. Ā, kei te hongona ngā te pōro i nāianei. Oh! Ka rawe, Maniapoto. Te nehenehe nui, ne? Let's go, talk, big D. Ah, ko Pupuwake. Ah, he tohe. Ah, hoi anō kei te raki pae whenua ināianei te pōro. Ah, kei te pū o te whira rātou ināianei. Ah, ma whakatemaui atu ana. Ah, kua tau atu rā ah, ki a Maru, Maru Samuels. Ah, ko wai tēnei? Ah, ko DJ, DJ Blank e kōkiri ana i te pōro. Ā, rere atu ana te pōro ki a Pete, ki a Pete Hall. Ā, kua whakatere a Pete Hall, ā, kei a Brent, Makaroa. Ā, ki tana i tāputa me tōna hoa e, e, e oma atu ana, tāputa, koe anō. Ā, kei a Maniapoto te pōro ināianei. Ā, tāhua nei ko te rautaki ahakoa e oma ana atu rātou ki te pae taha, ā, ki a Temple ināianei. Ā, ko Temple, oh, Temple, oh, āputa nui, āputa nui, ki te parirau, Oh! Waka ki te papa e hoa ma, hoi anō, anei, a te raki pae whenua. Oh, rawe te whiunga o te pōro a Maniapoto, hoi anō, kei te raki pae whenua ināianei, e noho ana rātou a, ki te pū o te whira, a, e nekeneke haere ana a, ki te pae taha. Nā, ki a Cedric. Oh, 23 ki a Rob Harris. 23, ko Rob Harris tēnā, ko LeBron James rānei tēnā. Wanei a Maniapoto, e whiuwhiu noa i te pōro ki te papa. Ā, ko Grant tēnei. Ā! Nē, he mea nui tēnā reo i te kēmu o te pā whutupōro, nē, te whakataka i te pōro. Ā, kaua ko te whakataka i te pōro, engari ko te, ā, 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 anei a Maniapoto e hoa mā. E āta haere ana Ā, ko Henare tēnā. Wanei a Henare e tatari ana ki te pōro, engari haere tōtika ana ki te parirau. Koe tēnā e noho ana i te parirau, e rewa rānei ana i te parirau nei. Hmm. Koe anō, te raki pai whenua. Ā, e oma atu tata ana ki ngā kaitākaro hou, ngā kaitākaro e ngao nui ana. Ā, te raki pae whenua, whiwhi haere i te pōro ko Fraser tēnā. Ā, wanei a Maniapoto, kia Maniapoto te pōro ināianei. Ā, ko Henare tēnei. Ā, ko Kali, Kali Heke, ā, nama toru. Kāre anō kia puta a Kali i te papa tākoro, ā, hoi anō kua puta ināianei. Ānei a Kāne e whakaeke i te pōro ana. Nō tēnei tangata Temple, nē? Waewae parahutihuti, waewae tinihanga, waewae nanakia. Waiwai rākau, koe noa tapu, o kia tūpato te pā atu i a tapu, te raru koe, nē. Ke pā atu koe i te tapu, o tapu. Hoi anō, te raki pae whenua. Oh! Tāhua nei kore te hiahia, kore tētahi e hiahia ki te whakaeke i te papa tākaro. Ā, rawe, whakatere. Oh, ko wai tēnei tangata? Okay. Brent. Rawe. Nā, ko hoki ki a Maniapoto i nāianei. Ki a Marua. Marua, te pōro i nāianei. Nā, ko hoki ki a Marua, ko Marua, rāua ko Jerry e mahi tahi ana. Ooh. Maniapoto e raru ana i tēnei wā. Koe anō kei a Emmanuel, kei Emmanuel te pōro ināianei. Temple, oh. Ka pai ko hoki te pōro ki a Te Rakipaewhenua. Te Rakipaewhenua e kōkiri whakamua ana, ā, hoi anō e kimi rautaki ana kia whakaeke pai ai a ngā, ngā kaitākaro hou, te hunga ngā nui ana, ngā ka pai ana i Te Rakipaewhenua. Anei a LeBron, ei, rawe tana pahi i te pōro ki a Nathan, Nathan ki a Cedric, Cedric, ka hoki atu ki a LeBron, ko LeBron, ka whakatere, oi! Engari te whakatoi hoki o Te Arakipaewhenua, a Cedric. Ne, i wehe a LeBron ki te whaka te matau, a, ko tā Cedric mahi, a, ka titiro, engari ka hoki ia a, ki te taha maui. Anei a Maniapoto. Ka pai Maniapoto. E kōkiri whakamua ana. Ngā, anei ko whakaeke ngā kaitākaro hou. A rawe. Oh, i ahatia, i hē pea te... Pea te whakatau a te kaiwawao. Wanei, Ā, ka pai e hoa mā, ko tā ki tahuruatanga o te kēmu nei. Hei ā tōna wā ka hoki mai, kia ora rā tātou. Ā, tahi ki te tahi, Maniapono, Te Raki Paewhenua. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like, thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tau mai hoki mai e hoa ma. A te raki pai whenua e tata ana ki te rārangi piro. Ah, Maniapoto, ka pai. Wā nei ngā tima e rua e pakanga i te rua, nē? E rongo ana i te hekenga o te tōta, i te whakapaunga o te kaha. O rātou ringaringa kua raupā, hoi anō. Anei ngā tima e rua, te raki pae whenua rawa ko Maniapoto. Wei! Ia te whakatau a te kaiwawao. Au, ki te whakatau kua hoki atu te pōro ki a Maniapoto. Wanei rātou. E, ika mā. Anei a Maniapoto e kōkiri whakamua ana i te pōro. Nā te kai a Maniapoto, wā, ko ngā mita te kai. Oh! Ka pai Maniapoto. Whiwhi tonu i te pōro, ka noho tonu ki a rātou. Ā, kei Maniapoto te pōro ināianei. E noho ana te pōro ā, ki a Charles. Oh, rawe! Te makaroa ki te parirau, kua piro a Maniapoto. Tū rautaki pai tēnā. Ā, mēnā ko tā te, whaka, ā, te whakahau, te whakatau a te kaiwawao, ā, kua whakairere whakamua te pōro. Ā, hoi anō, kua whakataka te pōro a Te Raki Paewhenua, kua hoki atu ā, ki a Maniapoto. Nā, kua taka whakamua te pōro a Maniapoto, kua hoki anō ā, ki Te Raki Paewhenua. Ā, tā wane e rongo ana ā, te paunga o te kaha I ēnei tīma e rua te raki paewhenua, rawa ko Maniapoto. Me te uaua hoki o tēnei kēmu te pā whutupōro mehemea neke atu i te 40 pakeke, 30 pakeke ka uaua tēnei kēmu. Engari a Peter Walters mā nē, he momo te tangata rā. Ah, ka pai ane te raki pai whenua. Wānei a Rob. Rob e kimi ana. Te pātai roti a Rob, kei hea ōku hoa? Nā ko tā te whakautu a Fraser, kei konei au whiuwhiu mai te pōro ki au. Nā, nō reira, rawe te mahi tahi a Rob, rawa ko Fraser. Uh, kua rua piro i nānei ki te raki pai whenua, uh, kotahi uh, ki a Maniapoto. Nā, anei a Maniapoto. Ā, kei te pū o te whira. Ā, e noho ana te pōro. Ā, tāhua nei ko Jerry tēnā. Nō katahi te oma tēnā, ā, Temple, ā, kei a Rangi te pōro ināianei. Ā, ko Rangi hei tūtei, ā, Makapoto, ā, ki a Emmanuel, ko Emmanuel i ruku, ā, i piro, e kao, hoi anō. Kawe te mahi tahi a te tokorua nei, tokorua rā. A Rangi anō. Ka pai anei te tokorua. Anei te raki pai whenua. Ko wai tēnei? Nā. Ko Marin. Oh, Marin! Tangata rongonui tēnei tangata Marin. Ngaruwahia Panthers. Hey, ka pai. Ki a Cedric. Engari tēnei tangata, te nama waru, a Marin. Oh, he, he, he tangata tīmatarau tēnei tangata. A, ko rō nei ia e whakapau i ōna kaha katoa. Um, tōna karapu otirā Ngaruwahia Panthers. Nā, ā, i toa hoki rātou ā, i te whiringa whāiti o te whakataetae nui ā, ki Waikato, ā, i puta o rātou ihu, ā, Ngaruwahia Panthers. Ā, nō reira e mihi ana ki a, ki a Marin me, me ōna whakapaunga kaha, ā, i roto i ngā tau, ā, i roto i ngā rautau, nē? Koinei te momo o te tangata rā. Ā, oh, ia te take e noho ana ia i te, ā, te parirau. Akene pea he rautaki tēnā, ā, kua whakaritea e ia kia kore ia i runga i te, ā, i te hekenga o te ngao, nē. Ā, hoi anō, kia kaha rā te raki pae whenua. Ā, kei a Maniapoto. Oh! Me ka tae atu koe ki tēnei pakeke e, neke atu i te 40 tau, toro atu koe ki ēnei momo tono mana, uh, kei, kei ngā taha e rua me rongo ana i te, uh, i te whanaungatanga. A hoi anō anei uh, JT, John, John! Oh, ka rawe! Kāre te kaiwawao e whakaae ana, hoi anō, hoki ana i te pū o te whira. Ko wai tēnā, ko Jeremy Te Uira. Oh, te makaroa ki te parirau, engari ko te maka ki te papa. Ko anei tēnei tangata e, e, e tere tana hoki uh, ki te pae taha. Uh, ko ai tēnei, uh, ko Jeremy rāua ko Kaan Newton tēnei. Uh, ngā kaiurungi o Maniapono, ngā riki me ki. Oh, okay. Rautaki rerekē tēnā, nē? Te wehe i te papa tākaro, i te wā kei a koe te pōro, hoi anō. Ana e Temple. Oh, Temple ki a Charles, i piro a Charles, kia te whakatau a te kaiwawao. Ka pai, ka pai. Oh, kei te taiapa au e noho ana nē. Uh, i au e titiro atu ana ki tēnā piro, uh, ko ngā whakaaro o te, ū, ai rānei, kao rānei, pā te, te raki pai whenua i te tangata rā. Uh, hoi anō anei a, a, a Marin, Hagee, nē? Noho ia i te parirau, engari ko hoki mai ia uh, ki te pū, uh, uh, ki te pū o te whira, Tāna e mea ana, homai te pōro ki au, whauwhau mai i au. Oh, ki a LeBron, ki a LeBron, ki a Rob ināianei. Ka pai koe ki a Nick. Nick ki a Rob. Ka hā Rob. Oh, oi! Ka whiu te pōro ki a Nick. Ah, ki te whai, ki te whai. Pā me te pāhi tēnā, nē? Pā me te pāhi, touch and pass. Hey. Ka pai, Maniapoto. Nā, kei te parirau kia tūpato, tangata koi tēnā Marin, Panther. Ka pai. Now, oh! Ka rawe! Maniapoto! Maniapoto, Emmanuel Manu, Huirangi, Huiarangi, ei! Oh, ka aroha, ka aroha ki tēnā tangata, me te whakatau a te kaiwawao e mea ana, i oti te poro ki te raki paewhenua. Hoi anō, anei tātou te raki paewhenua. Koinei te āhuatanga o tēnei kēmu, nei te pā whutupōro. I ētahi wā, uh, ka kare te tai ki a koe, ka kare hoki atu te tai. Me wehe atu. Hoi anō. Hui. Tēnei tangata, nē, e moe ana i te hāte 23 a Rob Harris. Uh, hoi anō, ko tōna ingoa karanga, ko LeBron James. Nē? Oh! Kei anei a Maniapoto. Kei Maniapoto te pōro ināianei. Kāre e roa, ka tangi te pere. Ā, ki reira Jeremy mahi tinihanga ana e, e kimi ana i tētahi, uh, i, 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 i tētahi, uh, tētahi pinoti, hoi anō, kāre te kaiwawao e whakaae. Anei a Maniapoto e hoa mā. Nā, koke atu ki te raki pae whenua. Wā, ka pai Rob Harris tēnā e hoa mā, ko Rob Harris tēnā. Pīki whara te tangata rā. Pīki whara, engari e tere, tere ōna waewae. Nā, kei te pū o te whira ināianei. Nā, ko tā te kaiwawao e mea ana, nā Maniapoto te hē. Nā, ka noho tonu te pōro ki te raki pae whenua. Ki a Regan ināianei. Oh, rawe! Regan rāua ko Doug. Hoki atu ki a Regan. Ko Regan ka rere ki a Brent. Ko Brent rāua ko Regan i nāianei. Kei te pū o te whira. A ko Maru. Tokotoru rā, ko Maru ki a Regan. Oh. Whakamua te rere o te pōro, hoi anō kia Maniapoto i nāianei. Me piro tētahi o ēnei tīma. Ā, ka pai Maniapoto, kōkiri whakamua ana i te pōro. Anei a Jeremy. E Jeremy, whakararu ana i te raki pae whenua. Kia Temple, a kao, koe tēnei. Ko Brent, kia Brent te poro i nānei. Ka pai. Oh, Temple tēnei. Oh, rawe! He momo rautaki hoki tēnei nera e hoa mā. Ki te piro koe, me kaha whiu koe i te pōro, ā, kia, kia whakararu i te kaiwawao. Kia rangirua, kia noho rangirua nā te kaiwawao, nē? Engari nā tō tere, te whiunga atu i te pōro, nā, kei reira ka, ka whakatau pea te kaiwawao, he piro. Ka pai ana i te raki pae whenua e hoa mā. Toru ki a Maniapoto, rua ki te raki pae whenua. Anei a DJ Robbie Nane. Okay. Okay, te pai. Timata anō ki a Fraser, ko Fraser ki a Rob, ko Rob ki a Nick, ko ki atu ki a Rob, ki a Fraser i nānei. Whakatere a Fraser. Engari he pā, he pana rānei a te whakatau o te kaiwawao. Mm, ka pai. Ka pai, Maniapoto. Oh, kia kaha te raki pae whenua. Ka rero, ka, ka, ka tangi te pere. Mayor, Marin. Ki Stevie nānei. Stevie! Stevie! Oh, oh, oh. Me hoki, me hoki. Kia kaha te raki pae whenua. Ah. Tāwai nei kua tuohu a Te Raki Paewhenua me tā rātou mōhio e kore o rātou ihu i puta. Hoi anō. Kei te pai, kei te pai e hoa mā. Akene pea, hei ngā whiringa whāiti e hoa mā, ka rongo ai tātou, ka kite ai tātou, ai ngā wehenga āpiti, ā, hoi anō i tēnei wā ka kore i pēnā. Ā, engari e mihi ana ki a tātou, ā, Maniapoto tōru, Te Raki Paewhenua tōru, ā, nō reira e mihi ana ki a tātou. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually being able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Yeah. Make it, Trev! Good day, boys! Talk to him, Trey! Trey, talk to him, Trey! Man! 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 She lost it! Here you go. Nice, Jordan. Nice, Charlie. Hey, what's the pass? Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Ei, e raru ana taku mea. Oh no. E te iwi nau mai haramai ki tēnei pāpāhotanga whakaata Māori, ka mihi ki ngā maunga, ngā wai me ngā hika o tēnei rohe, tēnā tātou katoa, ki ngā kaiwhakahaere me ngā kaiwhakataetae, he mihi mahana hoki ki a koutou. E hoa mā, tēnā rā tātou, ā koutou ā, e mātakitaki mai ana, ā, ngā wāhine, ā, ngā wāhine tō toi, ā, e pakanga atu ana ki a Waitākere hoi anō taiho ake ki te rārangi ingoa. Tuatahi ake, ko Waitākere, ā, tuatahi ko Taumanaia Nepe, ā, hei Ngāti Porou, ā, Te Aupōuri Te Rarawa, ko Waikato hoki, ā, ki a Madison Rose, ā, Folau Clark, ā, Ngāti Hine, Te Tai Tokerau. Zaria Smith, Ngāpuhi Tūhoe, ā, Rere, Rereiaokahi, ā, Ngāti Paoa Waikato, ā, Maiara Kupa, ā, Ngāti Whakaue Te Arawa, ā, Kaea Paniora, ā, Atawhai Matoe, ā, Ngāti Ra Blair, ā, Tia Korewha, ā, he Ngāpuhi, ā, Georgia Edmonds, ā, Erana Shaw, ā, Ngāti Toa Rangatira, ā, Iona Kavala, Davina Tito, ā, he Ngāti Maniapoto Taranaki Te Āti Awa, ā, Candice Ngāture, ā, Ngāti Ruanui Te Tuhi Māreikura, ā, ko te kaiako i te rangi nei ko Ngārimu Blair, ā, ko ngā kaiwhakarite, kaiwhakahaere, ā, ko Mihi Blair, ā, ko Moe Lewan. Ā, ka rawa atu ināianei, ā, ki ngā wāhine tō toi, ā, tuatahi ake ko Te Waikāmihi, ā, Nātana Kohu, ā, he Ngāti Awa, ā, tae noa rā ki a Kiwa Hōri Dodds, ā, Ngāti Awa, ā, he Tūhoe, ā, ki a Kalani Nīkora Hetaraka, Ngāti Awa, ā, ki a Tracey Hale, ki a Mia Ford, ā, tuawaru ko Āvei Ririnui, ā, Te Whānau-a-Apanui, ā, tuawhiti ko Paris Pouaka, tuawaru, ā, nama waru ko Lani Brown, ā, nama iwa ko Nevaeh Morris, ā, he Tūhoe, he Whakatōhea, ā, nama 10, ā, ko Riley Mason, ā, he Tūhoe, ā, nama 11, ā, ko Taipua Tīpene, ā, Te Whānau-a-Apanui, ā, 13 ko Te Waimarino Takamore, ā, 14 ko ā, Teiria Kuka, ā, 15, ā, ko Wai o te Hau, White Conroe, Te Whānau Apanui he Tūhoe. Ā, kia nama 16, ko Zakaia Kopa. Ā, 17, ko Brooklyn Heard, he Ngāti Porou, he Ngāti Whakaue. Ā, ko te kaiwhakahaere i te rangi nei, ko Tania McDonald, ā, ko te kaiako ko Daki Charles Reedy. Ā, nō reira e hoa mā, anei rā ko Waitakere, ā, e hoki ana ā, ki te pū o te whira. Ā, i whakatakarauro te poro, ā, kei a ngā wahine toa o Toi i tēnei wā. Ā, kei te pū o te whira rātou. Ā, i maka te pōro ki te papa, koe anō ka hoki atu ā, ki a Waitākere ināianei. Ā, ki a Zaria, Zaria, ka hoki atu te pōro ki a Harmony, Harmony whakatere, whakatewāui te rere o te pōro, ā, ko tā Harmony kia tau, kia tau, kia mauritau, ka pai, hoki ana ki a Zara, e noho ana tokorua rā ki te whakaaro he aha te aha. Ā, e piro! Kātahi te piro ki tēnā, ki tēnā tamāhine, Waitakere, ka mau te wehi. Ā, kotahi te piro ki a Waitākere, i te wā nei ngā wahine toa o Toi, ā, kia kaha rā koutou. Toro atu rā koutou ki te toi o ngā rangi, ki te tikitiki o rangi, ki te tikina atu i ngā kete o te wānanga, kei reira ka whai hua rā pea koutou. Ā, ināianei, ā, Kei te pū o te whira te pōro e noho ana i tēnei wā, ki ngā ringaringa o Mia, ā, te kaiuringi, ā, ko Mia ki a Tracy, ā, hoki ana te pōro ki a Tracy ināianei, ā, ki a Avei, ā, hoki atu ki a Mia, Mia ka whakatere, ā, ko Tūtei tēnā i a Tracy, ā, kua kimi āputa ia, ā, Kua taka te poro ki raro. Kua maka te papa. Anei a Waitākere. Aia tātou e mātakitaki ana i tēnei kēmu e hoa mā, ā, e kite ana tātou i te rautaki o Waitākere i tēnei wā. Ā, e hoki ana rātou, ā, hoki ana rātou, ā, ki te papa, ki te pae tata, ki te pae taha o te whīra. Ā, ināianei kei te pū rātou, nē? Nā, ngā wāhine, ngā wāhine o Toi, e kōkiri whakamua ana i te pōro, kei te taha māui o te whīra rātou. Ā, kei a Avei, kua puta a Avei ināianei. Ā, kei a Lani te pōro. Ā, e tatari ana a Lani ki te kimi rautaki. Ā, tā, tā atu rā te pōro ki a Zakaia. Ā, ka rawe te, te pāhi rā. Ā, Lani, hoi anō i kua mea mai te kaiwawao. Ā, kua whakamua te rere o te pōro. Ā, kua hoki atu ki a Waitākere ināianei. A Waitākere, ā, no te uru o Tāmaki. Anei e hoa mā, whaka te Māui te rere. Kia pai ai te, ā, te puta o ngā kaitākaro, ā, he momo rautaki ka kaha kite koe i roto i ngā, i ngā kēmu pā whutupōro, ā, kei ngā wahine o Toi te, te pōro i tēnei wā. Whiuwhiu haere ana te pōro ki te taha māui o te whira. Tata ai rātou ki te pai, ki te pai taha. Kia pai te whakaekenga mai o ngā kaitākaro, ko ngā kaitākaro. Oh, a Tracy e nānei ka hoki te pōro. Kei reira te rautaki e hoa mā, nē, e kite ana tātou, he momo rautaki a e whaia ana ngā wahine rā. Ko tā rātou mahi e whakatata ai ngā kaitākaro. Mā te whakatata i ngā kaitākaro, ā, ka kite he āputa. Āe nānei ki a Waitākere, ā, ngā kaiwawao. Ā, ka pai, ka pai. Ka pai ngā tohutohu o te kaiwawao, nē. Ko tā te kaiwawao, ā, ko tāna i mea mai, ā, kua tū hapa, kua tū hapa tētahi o ngā kaitākaro, ā, nō reira e kite ana, ā, he whiu, he whakawhiunga. Ā, ngā wahine toa ki a Tracy. Oh! Ka pai! Tawhitawhi nei te tū o Tracy kei reira i whakararu ai ia i te kaitākaro. Nā, kei a Tracy nā nei te pōro, ko Tracy rāua ko Mia, ā, kei waenga o te whira, ngā kaiwhakarite, Tracy ki a Mia, Mia ka ruku, Mia ka piro rānei i a te whakatau o te kaiwawao. Ā, ka pai, kua mea mai te kaiwawao kua piro. Nō reira ngā wahine toa, ā, kua tahi ināianei, ā, Waitākere kua tahi hoki. Ā, e kao! Kua hē rawa atu ahau e hoa mā. Kua whakatau te kaiwawao, ā, me hoki mai ngā wāhine toa. Hoi anō, kei a rātou tonu te pōro. Ā, e kite koe i tēnā, nē? Ā, ka pai. Ā, rawe! Ka pai. Ā, tēnā rawa atu koe te wai ka mihi nā tana kohu e Ngāti Awa. Ā, e noho ia i te hono, nē? Hei mō, e kī ana ko te... Wā nei a Waitākere. Kei te pū o te whira ināianei rātou. Ka pai e rere ana a mātou te rere o te pōro. Waitākere, wā nei a Ngātira, Rāua ko Ērana, ā, hoi anō ko hoki atu ki a Rereiao. Oh, rawe! Rawe kei reira te āputa, te makaroa, te piro, Waitākere! Hoi anō e tatari ana mātou ki te whakatau o te kaiwawao. Āe rānei, kāo rānei, kua mana te piro. Ā, ko tā te kaiwawao e mea ana, kāre anō te piro kia mana, nō reira, me hoki atu te pōro ki ngā wahine toa. Ka pai. Whakatemātau te rere o te pōro ki ngā hononga, ki ngā parirau, e tata ana rātou ki te pae taha. Ā, e aro atu ana rātou ā, ki te pū nei, ki te pū o te whira. Āti rā ki, ki a Tracy rāua ko Mia, ā, hoi anō, ā, ko tā te kai wawao. Ā, me hoatu te pōro ki a Waitākere ināianei ki te pū o te whīra. Oh, ka pai, anei a Georgia. Ah, ko āta haere ināianei te whiuwhiu haere o te pōro. Oh, whakatematau, rere ana, maka poto. E kite ana i te āputa, hoi anō, uh, i pai nā uh, te pā o ngā wahine toa. Hoki atu rā ki a Waitākere ināianei e hoa mā, ki a Davina te pōro, e tawhitawhi ana, e whakararu ana i ngā wāhine toa. Uh, nā, hoki atu te pōro ināianei ki, ki ngā wāhine toa. Uh, e, rere, e rere mai ana uh, ki te pae taha, uh, kia pai ai te whakaekenga o ngā kaitākaro hou. Uh, rātou mā uh, kua whakatā ana i te pae taha. Ā, e tangi ana te pere o te kaiwawao. Wā nei, ā, ngā wāhine toa e koke whakamua ana, e hoki ana ki te pū o te whīra, e hoi anō i taka whakamua ana te pōro, ka hoki atu te pōro ināianei, ā, ki a Waitākere. Ā, ka pai. Ana e kimi rautaki ana rātou i tēnei wā kia pai ai te, uh, te pūtanga me te hekenga o ngā kaitākaro hou. Ka pai, kua hoki mai te pōro uh, ki te pū o te whīra. Ka pai, kia tia ināianei, kia tia rawa ko Harmony. Ngā ringa whakairo o te tīma nei, a Harmony, a rere ana, oh, e kimi āputa ana a Harmony, kimi ana tētahi ono hoa. Ka pai kua whai piro. Nā Harmony tēnā. Ā, ka pai. Nā Harmony tēnā piro ā, i whakarite. Ā, i kite noa i te āputa. Kāre i te tawhitawhi, i oma tōtika ki te āputa, ā, nā tōna tere, ā, i raru ai ngā wahine, ā, ngā wahine toa, ā, i titiro whakatematau ngā hāmini, ā, ki te i tētahi o ōna hoa e wātea ana, ā, i piro. Ka pai. Ā, ko Mia tēnā, ā, kia, ko Tracy ināianei, ā, ko Tia te, oh, tēnei tangata, kua hē tōna tīhate, hoi anō, ko Tracy ināianei, oh, ka rawe! I rawe tēnā piro. Me te auaha hoki, nē rā e hoa mā. I kite rātou, uh, kua hē ngā nama ki te taha mātou. Ko tā Tracy i tīmata ia ki te oma, nā i rangirua uh, Waitākere. I pōhē ai rānei, kao rānei, ka pāhi te pōro. Nā, ko tā Tracy, uh, he ruku, he piro. Anei a Waitākere ināianei e hoa mā. Ā, whakamatau te rere o te pōro. Ā, ko Iona, Iona tōtika ki a Georgia, ko Georgia ā, ki a Zaria, ā, ki a Ngāpuhi, ka pai. Oh, rawe tēnā. Oh, tōtika ki a, ki a Candice, engari, āhua rangirua nē taku titiro atu ki ngā wāhine toa, ētahi e mau hingareti whero, ā, te āhua nei ētahi o rātou e mau ana i tētahi hāte pango. Ā, hoi anō, oh, ka rawe! Ko ai tēnā, ko Candice, nē? Ā, engari e mea ana te kaiwawao i rere whakamua ana te pōro. Waiaro anei ngā wahine toa. Ka pai e rere, e rere mai ana ki te pae taha. Ā, kei konei ka kite mātou, ā, ka pai nē. I... Ā, kāre he tūtei kei reira. Ū, i tata, i tata raru rātou ngā wāhine toa, nā te korenga o te tūtei. Ā, engari i whaka, ā, engari i whakataka ā mua te pōro, nā, kei a Waitākere te pōro e nānei, kei ngā ringaringa o Georgia, ko Georgia ka kōkiri, i kōkiri atu i te pōro. Ināianei, anei a Waitakere ka whakarite rātou, ka hoki atu rātou ki te pū o te whīra. Nō reira, e hoa mā, kua kite rānei koutou i ngā rautaki o ngā tīma e rua. Wei! Ka pai, Waitākere i tiro rātou. Hoi anō, kua kite rānei tātou i ngā momo i te rautaki o ngā tīma e rua, inā rātou e whakawhiwhi atu i te pōro, ko tā rātou mahi e hoki ki ngā pae taha, nē. Nā te tere o te kēmu nei, me te kaha, me te maha o ngā kēmu, ko tētahi rautaki o ngā tīma kia kimi huarahi kia pai ai tā rātou whakatā. Hoi anō e hoa mā, ko tā te mātai ki te huruatanga o te kēmu nei, ngā wāhine toa o Toi e rua, e rua hoki ki a Waitākere. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Waewae parahutihuti a te kōtiro nei. Kei a Mia ināianei te pōro, kei a Mia rawa ko Tracy, a ngā kaiwhakarite e kimi ana i tētahi rautaki kia whiwhi piro ai rātou. Hoi anō, ka hoki te pōro ki te pū o te whīra ināianei, ki ngā ringaringa o Navei. Mm. Kei te pai, kei te pai. Hoi anō kei a Waitākere ināianei. Kōkiri whakamua ana a te tokorua i te pōro. Ai, e hoki ana. Ā, kia atawhai, kia atawhai ināianei. Ā, ka pai rā ki a Tia, ki a Tia, ki a Harmony. Ā, Ko Tia te tūtei kei ia ōna hoa. Tata, engari i pai, kei reira te whakaaro i oma tōtika e Tia. Kāre ia mo te tawhitawhi, engari ka oma tōtika ki te āputa. Engari ko te raru kāre ōna hoa ki tōna taha, hoi anō. Kei ngā wahine toa ināianei. Ai. Ka pai. Kia Nevei. Ia, e aro atu ana te tokoro rā ki te hononga ki te parirau rānei. A kei te pū o te whira ināianei te pōro, kei ngā ringaringa o Lani. Ko Lani, toi, e tohutohu atu ana ki a Kiwa, ki te whakahaere haere ki te taha mauī. Ko Kiwa e ngana ana ki te maka, ki te makaroa. Hoi anō i maka tōtika ki ngā ringaringa o Waitākere, ki te parirau o te tīma. Ā, ka pai kei ngā ringaringa o Hāmene ināianei, ko tā Hāmene e mea ana, whai mai i au e hoa mā. Ka paitia. Nā, ka pai. Kua whakaeke mai ngā kaitākaro hou, nō reira ināiana, ā, i rere whakamua te pōro, e ai ki te kaiwawao, nō reira ka hoki ki ngā ringaringa o ngā wahine toa. Ka pai. Kāre rātou mō te makarauna, engari ka oma tōtika rātou ki te hononga ki te parirau, ki te pae taha. Ka pai. Zaria, ā, ko tā Kaia, ka hoki atu ki te pū o te whīra. Ā, ka reira anō a, a Tracy, Tracy ki a Nevaeh. Oh! Oh, ka rawe! Te wai ka mihi, nā tana kohu, Ngāti Awa. Oh, e, ika mā, ēnei kai wawao, e kai hōmiromiro, ngā nekehanga katoa o te pōro. Ā, ahakoa te pai o te nekehanga o te pōro, ko tā ngā kaiwawao e kao, ā, i puta, i puta rā tētahi hapa, nō reira, ā, me hokoki atu te pōro ki a Waitākere. Wānei rātou e kōkiri whakamua nei i te pōro i tēnei wā. Oh! Ka rawe! Ki a Madison Rose. He Ngāti Hine nō Te Tai Tokerau. Ā, mihi ana ki a rātou ā o Ngāti Hine. Wā nei rātou e pakanga ana i te rua. O i te mura o te ahi. Koe anō ngā wāhine toa. He whakautu kei ngā wāhine toa, āe rānei, kāo rānei, taiho rā ka kite. Ā, ka pai mia, oma pai tēnā, ā, kei ngā ringaringa o Kiwa. I whakapōtiri a Kiwa i ngā nekehanga o te pōro, hoi anō. Ki a Lani ināianei. Lānei e mātai haere ana i te rārangi o Waitākere. Oh, Mia. Tā Mia i kite ana i tētahi āputa a Kāpae Lani. Ā, hoi anō. Hmm. Ākene pea me panoni te ingoa o ngā kaiwawao ki ngā kaihōmiromiro. O ākene pea kāpo rānei ahau. Hoi anō, kei a Mia ināianei te pōro. Ka hā Lani, oh, ka pai! Ora mai ko Mia tēnā. Ā, kua whai piro ngā wāhine toa. Ā, ko Mia, Mia Ford tēnā. 3-3 ngā wahine toa o Toa, Toa, Toi, Toru, ā, Waitākere, Toru. Mō nei tātou, ki te. pū o te whirei ināianei. Ā, ko Zaria rāua ko Georgia. Ā, kei waenga i te whīra. Mehemea kei te waenga o te whīra, ā, ko koe te kai whakairo o te tīma, nē? Ā, ko koe hoki tētahi kai tohutohu. Ā, oha! Ka rawe! Ā, ko Waitākere nē e toa. Nō reira, koina tētahi āhuatanga o tēnei kēmu, o te pā whutupōro nē. Ā, mehemea kei ngā parirau koe e noho ana, e mea ana, ā, he waewae parahutihuti ōu. Ā, mehemea kei te hononga e pai ai tō, tō oma, oma tere, ā, hoi anō me kaha tō kōrero i waenganui i ngā kai waenga me te parirau nē. Ā, mehemea kei te waenga o te whīra koe, ā, e mea ana he hinengaro koi ōu, ā, engari ko koe hoki te kaitohutohu, ā, te kaiwhakarite, nē. Ā, kei a koe hoki te āheinga mehemea ka tere te haere o te tima, ā, ka pōturi rānei. Ā, nō reira, kei a Tracy te pōro ināianei, ā, ki tana tātou kua pōturi ngā whakaritenga, engari he momo rautaki tēnā, nē. Nā te mea ko tā Tracy e wero atu ana ki te tīma rawa o Waitākere, mā koutou e, e, e haramai ki au. I aha i pēnā ai, nā te mea e, i, i ōna wā, ka puta ngā kaitākaro nei i te rārangi rima, i te rārangi piro rānei, kei reira he momo āputa nui te tikanga, tōna tikanga. Hoi anō. Ah, ka rawe! Tēnā rawa atu koe, Tracy Hale. Whā ki ngā wahine toa, whā ki a Waitākere. Ā, hoi anō, nā te mea hare i ēnei kēmu i ngā whiringa kōiti, ka kore mātou e ruku ki ngā wehenga āpiti. Ā, Wanei a Waitākere e kimi whakautu ana, nē? Ho, me te tere hoki o te kōtiro nei. Ka pai i reira hoki tōna hoa hei tautoko hoki i a ia, ā, me te mea, ā, me te whakatau hoki o te kaiwawao kua whai piro. Ā, nō reira, Waitākere e mihana ki ō koutou māia me te tere whaka, ā, whakautu. Ka pai, me āta kawe ngā wāhine toa i te pōro nei. Mā te kohinga pai, nē? Nō reira, e rapu ana rātou i tētahi kohinga pai, engari mā te awa āta kawe i te pōro, ā, ka kite ai rātou i tētahi kohinga pai. Mā te kohinga pai, te manako, ka whiwhi piro. Hoi anō, anei, ngā wāhine toa. Ā, ka rawe. Lani, Witata. He rau, taua momo rautaki i kite ai koutou, he rautaki rongonui i te ao pā whutupōro. Ā, ko Mia, Mia āhua tawhitawhi. Ā, ko Lani e nānei, ko hoki te pōro ki te pū. Oh! I aha? Whā miniti e toe ana e hoa mā. Ā, i tēnei wā, ā, ā, ka pai hoki ana, ā, ki a Mia, ari oma tōtika Mia, ā, ki tōna hoariri, te pā tūwatawata o Waitākere. Oh! I rongo pea a Mia i tōna hoa e karanga atu ki a ia. Nā tēnā pea i whiu ia i te pōro. Hoi anō, anei a Waitākere, me te tere hoki! Oh, ha, ha! Anei te parirau, e parauitiuti ana te oma i piro. Tatari ana kia te whakatau o te kaiwawao. Me te, ā, ka pai, ka tahi te piro ko tēnā. Ngā wāhine toa, ā, e mahiwe au te nama o te hāte o te kotiro rā, engari e kite ana i te tere i roto i a ia. Anei ngā wāhine toa, kua hoki ki te taha matau o te whīra, e mataotika ana ki te hononga ki te parirau. Nā, momo rautaki tēnā, nē, kia whakatata mai ngā, ngā kaitākaro katoa i runga i te tūpono he āputa kei te taha mauī o te whīra. Wā nei a, a Navei, Navei rāua ko, ko wai tēnei? Ko te Waikāmihi, nē? Ko te Waikāmihi. Ki reira hoki a Tracy. Hoki atu te pōro ki a Tracy. Te Waikāmihi. Rāua ko Tracy kei te pū o te whīra. Nā hoki ana te pōro ki Te Waikāmihi, ki a Tracy, te tokorua rā. Kei reira hoki a Nevaeh, Navei, Te Waikāmihi, ko wai hei, hei tūtei, ko Navei, ki a Tracy. Ki te āta whakarite te tokotoru rā i tētahi rautaki, nē? Ia, ko Tracy, ko Tūtei, ka hoki atu ki a... Ah, Waikāmihi! Engari i mea atu a te kaiwawao i pāngia, hoi anō. Nei te Waikāmihi anō ka hoki atu ki a Tracy, ko Tracy ki a Navei, ki a Navei ka hoki atu ki a Kao, Kao, ka noho ah, hei tūtei a Tracy engari ā, i taka whakamua te pōro. Nō reira, kia waitākere te pōro ināianei, ā, me te tere hoki. Kore mea mai te kai wao i whakamua te rere o te pōro. Nō reira, kei ngā wahine toa ināianei. Ā, kia Tracy, kia Navei, a te tokorua rā, kei te pū o te whira. Hoki atu te pōro ki a Navei, ka! I piro! I piro rānei? Kei te whakatau te kai wawao, tā te kai wawao, kao. Nō reira, kei te, kei te paerima a te tokotoru nā. Anei te tokotoru tapu, nē? Te tokotoru tapu ki a Waikāmihi. Ko Waikāmihi, ah, rawe! I rangi i rua a Waitākere, ai ki te, ai, i kite ai a te Waikāmihi i tētahi āputa nui, me te piro hoki. Hoi anō, a hinga tonu ana ā, ngā wāhine toa toi rima ā, ki te ono. Nō reira e mihi ana ki a Waitākere otirā ki a tātou ā, e whakarongo mai ana. Ā, nō reira ko iti wā mātou mahi i tēnei rā ki ngā kaiwhakahaere me ngā kaiwhakataetae kia haumaru te haere. Tēnā koutou katoa kua tūhono mai ki tēnei hōtaka noho ora mai. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Ka mihi ki ngā maunga, ngā wai me ngā hikā o tēnei rohe, tēnā tātou katoa. Ā, ki ngā kaiwhakahaere me ngā kaiwhakataetae he mihi mahana hoki ki a koutou. Hai ināianei ka aro atu ki ngā rārangi ingoa o ngā kapa e rua, tuatahi ake ko Te Arawa, ko Presley McGarvey he Tūhoe, Ā, nama tuarua ko Reece Teepa. Ā, te nama tuatoru ko Hanilei, Hanilea Nicholson. Ā, nama 4 ko AG McGarvey. Ā, tuawhai ko, tua, tuarima ā, ko Stevie Makiha. Tuaono ko Maraea Makiha. ā, nama whitu, ā, ko Kahurangi Taute Collier, nama waru, ko Mereana Tāwhai, nama iwa, ā, ko Keisha Ngahue, ā, 10, ko Rev Ngahue, ā, 11, ko Taylor ā, Albertshit, ā, 12, ko Pauline ā, Houghton, 13, ko Kaiārahi Puku, ā, 14, ko Aisha Harrison. Ā, nāianei ka roa atu mātou ki te rārangi ingoa o te kapa o Te Rarawa, Lucia Taylor, nama rua ko Hani Murray, nama toru ko Alicia Zort, nama whā ko Eva Steenkamp, nama rima ko Neitasha Flavel, nama ono ko Portia Dalton, nama whitu ko Mia Hebden Selasi, ā, nama waru ko Taylor Waddington, ā, nama nine ko Eden Tuala, number ten ko Brooklyn Tuala, number 11 ko Sina Nathan, ā, nama 12 ko Manaia Brown, nama 13 ko Natalia Raui, ā, 14 ko Kari Malia Solomon, ā, 15 ko Poppy Leaf, ā, 16 ko Metekine Kino Randall, ā, ko te kai kaiako o te tīma nei ko David Rewi, ā, ko te kaiwhakahaere ā, ko Kerryn Connolly. Ā, tatari noa ana mātou ki te kaiwawao. Ki te tangi hoki o te pere. Ā, hoi anō e hoa mā, kua pai ngā kēmu i te rangi nei, ā, me ngā pūkenga kua kite mātou i te rangi nei. Ā, kua tino whanake haere tēnei kēmu o te pā whutupōro, ā, i roto i ngā rautau, ā, kaua ko ngā rautau, engari i roto i ngā tau. Hoi anō e hoa mā nei mātou, ā, kei ngā ringaringa o Te Arawa te pōro ināianei. Āe, o mau tōtika ki te taha māui o te whīra, e hoki ana te pōro ki te pū ināianei. Wā nei rātou e kimi rautaki ana. Ā, me, oh, tata ko, ko Reece tēnā. Ā, hoi anō, me mihi ka tika ki ngā pūkenga nui o ēnei, o ēnei kōtiro, ēnei tamāhine o rātou iwi, me ngā uri hoki. Ngā pūkenga rau o ēnei kōtiro katoa. Oh, ka pai, kia kahurangi ināianei te pōro. Oh! Engari e mea ana, whakataka mua te pōro, e tata riro ai a Kahurangi i tētahi piro, hoi anō. Anei a, a Anei a Te Rarawa, e koke whakamua ana, me te tere hoki o ētahi o ngā kaitākaro, e hika mā! Kei reira te āputa, engari kei hea ōna hoa kei te parihau, oh, ka piro, ka rawe! E hika mā te tere hoki o ngā kōtiro rā. Nei Te Arawa e hoa mā. Oh. Tangi te pere o te kaiwawao, i aha, i aha tana whakatau, i aha ngā tohutohu. I aha ana tohutohu ki, ki ngā kotiro nei. Ā, kei te pū o te whira ināianei te pōro e noho ana, kei ngā ringaringa o Te Arawa. Ā, ko Hanaleia tēnā. Ā, Presley, nē? Āe, ko Presley tētahi te āhua nei, ko ia te, te kaiuringi o te waka o Te Arawa nei. Nē, Presley. Ā, whakatere, whakatere, whakatemāui. He tima kaupare tēnei tima a Te Rarawa, tā tūwatawata, te taea Te Arawa te, te kuhu atu. Hoi anō, whakatemāui te rere o te pōro, ki te pae, ki te pae taha. Ki te pae taha e tata atu ana ki te pouaka tāpui. Anō, kua hoki atu te pōro ināianei, ā, ki te pū. Ā, i tata. Engari nā Taylor tēnā i whakarite. Ā, i noho ia hei tūtei. Nā, i kite i tētahi āputa. I tere tana kuhu atu ki taua āputa rā, hoi anō, anei a Te Arawa. Oh, ko ki te pōro, ki Te Rarawa ināianei. Ki a Natasha, ki a Taylor ināianei. Ki a Natasha te pōro. Oh! Te mahi tahi a te tokorua rā. Nā te mahi tahi, i puta tētahi hua, ā, ko te hua, ko te piro. Reira tahi ki Te Rarawa, ā, kore ki Te Arawa. Reira, ko Tyler, tēnā rawa ko Natasha taku whakapae, ā, he Ngāpuhi. Ā, te mahi tahi o te Ngāpuhi me Ngāti Whakaue ā, i roto o Te Arawa, ā, Te Rarawa. Hoi anō, ināianei me aro atu mātou ināianei ki te tīma o Te Arawa. Kei ngā ringaringa o Reeve, ā, ki a AG, ā, hoki atu. Oh, ana, te nama rua i a Reece. Ā, i hoki tuarua atu. Oh, ka rawe! Rawe tēnā. Taku whakapae he momo rautaki ninja tēnā, nē. Ko tāu mahi he whakatata ā, te kaitākaro i mua i a koe ā, ki te piri atu ā, ki tō pokohiwi, tō po, ki tō pokohiwi. Nā, te wā e kite ana koe i te huringa o ngā hope, kei reira ka hoki te pōro ā, ki roto ki te āputa rā. Te manako kei reira tō hoa. Ā, Te Rarawa! Ka rawe tēnā, hoi anō i a te whakatau e te kaiwawao. Kāore te kaiwawao e whakaae ana ki tēnā, nō reira ka noho te pōro ki ngā ringaringa o Te Arawa. Anei Te Arawa e, kō, e a, kōkiri whakamua atu ana i te pōro. O, e kaimita ana a, I taka whakararo te pōro, hoi anō, kei te rarawa ināianei ki ngā ringaringa o anei rātou e hoki atu ana ki te pae taha, ki te pouaka tāpui. Anei ngā kaitākaro hou kua whakaeke i te papa tākaro. Ā, kei reira, ā, i reira Taylor me te tohutohu, Tyler me te tohutohu atu ki ōna hoa, hoi anō, ki ngā ringaringa ināianei o Te Arawa e hoa mā. Ka pai. Rautaki pai tēnei nē. Kua tata rātou ki te rārangi piro. Kei Eiji te pōro kei tāhae ia, ā, i whakatere, ā, ko Reeve tēnā. Oh, rautaki, pai. Hoi anō ko tā te kaiwawao e mea atu, ā, me noho te pōro ki ngā ringaringa o Te Rarawa, anei Te Rarawa, ā, ka whakaeke ko ngā kaitākaro hou mai i te pouaka tāpiri, wā, anei rātou e koke whakamua ana. Engari ko tā te aro, ā, me te pū o te whire ināianei, te makaroa. Anei Te Arawa. Ke whakamua ana i te pōro. Anei Te Rarawa e hoa mā, e kaha kōkiri ana i te pōro. Ko te painga o Te Rarawa nei rā e hoa mā, nā i a rātou e whiwhi ana i te pōro, kāre rātou mō te makarauna, ka kimi rātou i tētahi āputa, ka oma tōtika, me te kaha hoki o tā rātou oma, koina te, tētahi hua e kita ana i a mātou nei, tētahi painga. Koina te take e kī ana ko ngā, he kohinga pai tā Te Rarawa. Koia noa e noho ana ko te pōrokore rā te Matamaka Rauna ki tāna rātou. He āputa nui ki te taha māui o te whīra, ki Tata rānei a rātou i tēnā. Kei ngā ringaringa o Tyler ināianei te pōro, ā, hoki atu ki a Hāni. Ko Hāni rāua ko Tyler tēnā, ko Tyler, ā, ka whakamatau i te haere. Engari hei tūtei a Tyler i te pā, i te pā atu o Te Arawa ki a ia, ā, ka riro a Te Arawa ināianei te pōro. Hoi anō anei rātou e kōkiri whakamua ana, engari e haere mā te tā matau o te whira. Ka tānea rātou ki te paoka, ki te paoka tāpui. Hoi anō i tangi te pere o te kaiako, ā, o te kaiwawao, ki ngā ringaringa ināianei, ā, o Te Rarawa. Ko wai tēnā? Natasha Flavell rāua ko Tyler. Ki a Natasha ināianei, ā, makaroa, whai hau. Kei reira te whakaaro e kita ana i te rautaki, nē? Ā, hoi anō, i raru, ā, i raru te, te maka. Ā, ka pai, anei Te Arawa, e kaha oma ana, e kaha oma ana. Ai, anei Te Rarawa e hoa mā. Ki ngā ringaringa o Tyler. Te āhua nei, ko ia te kai, te kaiwhakahaere o te tima nei i taku titiro. Hoi anō, kei Te Arawa i te poro ināianei. Rawe. Ā, rawe tēnei kohinga. He kohinga pai tēnei. Rere, rere noa, rere kau noa ana te pōro, nē? Oh, rawe! Ei! Ka pai, Te Arawa! Kia te whakatau te kaiwawao. E whakaae ana te kaiwawao. Āe, ka pai. I whakaae rawa atu te kaiwawao, nō reira tahi ki Te Rarawa, rua ki Te Arawa, wanei Te Rarawa e koke whakamua ana i te pōro. Mā te oma tōtika, mā te oma kaha, mā te oma tere. Nā, kei ngā ringaringa a Portia i tēnei wā. Rere atu a ko Portia ka noho hei tūtei a Hāni mō te kapa nei. Anei a Hāni e, e maka atu ana te pōro ki a Portia, ko Portia e tawhitawhi ana. Nā, anei te tokorua e mahi tahi ana, ko Hāni rawa ko Portia tēnei, kei te pū o te whira. Ā, engari i taka whakararo te poro, kua hoki ki Te Arawa ināianei. Ko tā Te Arawa ka noho rātou i te pū o te whira, ā, e rere atu ana te pōro ki te taha matau. Nā, e hoki mai ana, ā, e noho tonu ana ki te taha matau. Ā, engari i rere whakamua te pōro, te āhua nei nā ngā hau a Tāwhirimātea e kawa whaka, kawe whakamua ana te pōro, hoi anō, kei Te Arawa, ā, kei Te Rarawa ināianei. Wā nei, ō, noho rangirua ana mō te wā poto a Te Rarawa. Hoi anō, kua pai tā rātou haere ināianei. Anei a Natasha rāua ko Tyler, mahi tahi ana. Ū, te tere hoki o Te Arawa. Ka pai! Mōna i Te Arawa e koke whakamua ana, Hoi anō e tatari ana ki te tangi o te pere. Anei e Te Arawa, kei noho kai noa ana te pōro i te pū o te whīra, ko tā Te Arawa. E kimi rautaki kia pai ai tā rātou whai piro. Anei a Te Rarawa, ū. 30 hekona e toe ana e hoa mā. Te Arawa ināianei, ki a rātou pea te kupu whakamutunga. Ui! Ka pai kua tae atu mātou ki tauruatanga o te kēmu ināianei e hoa mā Te Rarawa tahi, Te Arawa rua, tauhoa rā ka hoki mai. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Ka pai e hoa mai aha pea ngā kōrero a ngā kaiako ki, ki tō rātou kapa, ki te kapa Te Rarawa, ki te kapa o Te Arawa. Hoi anō i tēnei wā, e puta ana te ihu o Te Arawa. Hoi anō i au e mātaki ana i tēnei kēmu, kei reira ngā pūkenga o ngā, o ngā, o ngā kapa e rua. Ka kite au i Te Rarawa, ka kite au i te tere, me te rere, te tere o ngā waewae e oma ana, me te koi hoki o ngā hinengaro o ngā, ngā kōtiro nei. Hoi anō anei Te Arawa, a Te Rarawa e hoa mā. Hū. Ki te whai piro rātou i tēnā, kātahi te piro ko tēnā, hoi anō anei, anei rātou ināianei. E hoa mai e kimi āputa kei, kei hea ōku hoa, kei hea ōku hoa. Ā, e whiuwhiu noa i te pōro, whiu kāpō nei i te pōro. Ā, hoi anō i maka, maka ki te papa e hoa mā. Anei Te Arawa, e kōkiri whakamua ana ki te taha matau o te whira, te taha mawī o te whira, nē. Tata ana ki te pouaka tāpiri, ā, e whakarite ana ki te, ā, Whakarite ana ki te kimi piro, wānei rātou ngā kaitākaro hou. Ā! Tā puta nui, ka pai piro a Te Arawa, ka rawe! Ka rawe! Wānei a Te Rarawa e hoa mā. Kei ngā kaiuringi o te tīma. Ko te haepapa nui i runga i a rātou, anei a Mia. A Mia, kei te pū o te whīra. Mia rāua ko Matekino. Te tokorua e mahi tahi ana. Wānei, a Matekino, i hōtino te pōro ki a Eva. Me te tere hoki o ēnei kaitākaro, hoi anō, ko ki te pōro, ki te pū o te whīra. Nāianei, taha a Mia, te tokorua rā, kōrero tahi ana, e mahi tahi ana. O Te Arawa nē, te i tuku i tētahi o ngā, tētahi o rātou kaikaupare, ki te kaupare i, i, i tēnei oma, tēnei whakaritenga o Te Rarawa. Hoi anō, ā, i whai piro, oh, i whai piro rātou? Āe, i whai piro. Ka rawe. Ā, kua mana te piro i ngā kaiwawao. Anei Te Arawa anō, ā, kei te pū o te whīra. Ka pae oma tere ana a Te Arawa. Ā, kei ngā ringaringa o Stevie, Stevie rawa ko Maraea, Makiha. Ā, rawe! Rawe! Te mahi tahi o Stevie Makiha rawa ko Maraea Makiha. Tāhua nei he tuahine te tokorua rā, hoi anō, anei Te Rarawa. Te Rarawa, wanei a Kari Malia. Oh, Natasha, oh, ka pai, ka pai. Oh, rawe, titiro ki ēnei waewae e kaha, kaha tere ana, nē? Koe anō. Pā tūwatawata, nē, kua kite tātou, kua kite tātou i tēnei āhuatanga i te rangi nei, te pā tūwatawata o Te Arawa. Kaupare. Kaupare i ngā paua o Te Rarawa. Oh, anei e Te Arawa. E oma tōtika ana. Nā, tēnei āhuatanga nē rā e hoa mā, kite mātou i tēnei āhuatanga i ngā wā katoa, engari tēnei āhuatanga e Ka rawe! I au e aro atu ana ki te pouaka tāpae, kāre ōku karu i te aro atu ki te tere o te wahine rā e oma ana i te parirau. Koe anō, anei, Te Arawa, ki te pū o te whīra. Ēnei, ēnei kaiwhakahaere nei o tēnei tima, ngā, ngā ringa whakairo, ngā māreikura nē, i te, i te pū o te whira, e koi rātou ngā kaitākaro o Te Arawa. He rerekē nē ngā, ngā taera, ngā taera tākaro o ngā tīma e rua nei. Kei Te Rarawa ngā, ngā pūkenga rerekē. Ki tēnā o, o Te Arawa. Oh, anei, anei e hoa mā, anei e hoa mā. Oh, ka pai. Wanei a Te Arawa e hoa ma. Whaka te maui. Te rere o te pōro. Ki te taha maui o te, o te whīra. Engari ki te pau ināianei. Ah, ki te pū. Oh, rawe! Ēnei tokorua nē mō Te Arawa, a Maraea rua ko Kahurangi, whakararu ana i ngā, i ngā kōtiro o Te Rarawa, hoi anō, anei Te Rarawa. Tōtika ana te oma. Ka rawe. Hāni, ko Hāni tēnei. Ka pai ana e hoa mā Te Arawa. Nō e kite ana nei i te kaha pupuhi o Tāwhirimātea. O ana e Te Rarawa nē, o i rawe tēnā. Natalia Raui mō Te Rarawa e whakapau i ōna kaha te whaiwhai haere i te pōro mai te māui ki te mātau, mai te pū ki te māui, mai te pū ki te matau. Hoi anō, nei Te Rarawa. E aro noa atu rātou, ā rātou. Kei te arawa ināianei te pōro, kei te pū. Oh, te āputa nui ki tā Te Arawa, ka mau te wehi. Ko Pauline Horton tēnā, i kite ia i te āputa nui, ā, hoi anō ko te whakatau o te kaiwawao, ā, i pā kē a Te Rarawa, ā, i a ia i a Pauline, engari i kite a Pauline i te, i te āputa nui, nā, kātahi ka oma tōtika me te tere hoki o tōna oma. Wanea Te Rarawa, kimi ana i tētahi huarahi kia pai ai tā rātou whai piro. Kei te pū o te whīra ināianei, kaha te tokorua nei, ka haere ki te taha mauī, ki te taha matau rānei, ka noho ki te pū, taihoa ake ka kite, wanei rāua e kōrero atu ana ki a rāua anō, ā, i noho ki te pū, o te kaiwawao, ka rawe, nei ki te tātau i tēnā nē, nā te whiuwhiu haere o te pōro mai te māui ki te mātau, ka tawhitawhi kē te, a, te tīma o te kapa rā o Te Arawa. Anei rātou ko hoki ki te pū o te whīra. Nā, rere ana te pōro ki te taha mātau, ā, ka pai ki ngā ringaringa o Te Arawa te pōro e noho ana. Anei rātou e tohutohu atu ana ki a rātou anō. Āe, noho ki te pū, ū, katahi te pana kaha ko tēnā, hoi anō. Anei te tokorua rā anō. Te tokorua no te whanau kotahi. Hoki ana te pōro. Ai, ki te pū o te whira. Engari ko tā Te Arawa e mea ana, e kao, hoki mai ana ki te taha Māui, kei konei tētahi āputa. Ā, i ngana rātou ki te, ki te ruku. Ā, hoi anō. Anei te rarawa, rei te mea ki te hinga nui rātou, kotahi noa te piro, toru ki te rarawa, wha ki te arawa. Nō reira kia kaha rā koutou, Te Rarawa. Oh, te tere hoki, ū! Pōhēhē au i pā i te kanohi, i te mata rā o te, wā, o te kotiro rā, engari tā āhua nei kua pai ia. Anei, anei Te Rarawa. E whiuwhiu haere i te pōro, makamaka haere i te pōro. Mai te māui ki te mātau, wā nei rātou. Kei te pai, kei te pai, wā nei Te Arawa. Nā, kite ana tātou e hoki ana Te Arawa ki te pae taha nei, kia pai ai te ekenga mai o ngā kaitākaro hou. Ā, engari tēnei tīma o Te Arawa he tīma pukumahi, he tīma pūkenga rau, kite ana i te hekenga o te tōta, i te whakapaunga o te kaha, te raupa o rātou ringaringa, me te raupa hoki o rātou matimati nē. Hoi anō, anei rātou. Oh, taka whakamua te pōro, ko tā te kai wawao, hoki te pōro ki e Te Arawa, ki e Te Arawa te pōro ināne, e 2 miniti e toe ana e hoa mā. Taku whakapae ki te piro a Te Arawa i konei, ka puta ō rātou ihu, hoi anō. Oh, tēnā hoki ngā tuarua, nē? Ai. Te parihau, te tari ana ki te pōro. Ka pai Te Rarawa. Koina tētahi mea kua kite au i tēnei, tēnei kēmu, nē? Oh! Nā. Ko te hua o taua piro nē, i kakama te oma o Te Rarawa ki te kai pupuri i te pōro. Nā, ko tā te tangata, kāre i te maka i te pōro ki tōna hoa, engari nā tōna kaha te tima o Te Rarawa i whakatuwhera i tētahi āputa nui nē. Nō reira anei Te Rarawa e hoa mā, kia kaha rā wahine mā. Wā nei, ka pai heke whakararo ana. Taku titiro nē, he tīma koi tēnei tīma o Te Arawa. O ngā tīma e rua, kāre ai te kī e pai ake a Te Arawa i Te Rarawa, hoi anō. E kite ana au i ngā momo pūkenga nē o ngā tīma toa. Nā, ko te mahi tahi ki te kaupare, engari ki te poua hoki i te hoariri. Ā, nō reira, e mihi ka tika ki Te Arawa, ā, te pūtanga o tō rātou ihu i tēnei whakataetae, ā, Te Rarawa e mihi hoki ana rā ki a koutou. Nō reira, kua oti wā mā te mahi i tēnei rā, ki ngā kaiwhakahaere me ngā kaiwhakataetae kia haumaru te haere, tēnā koutou katoa kua tūhono mai ki tēnei hōtaka, ā, noho ora mai. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E te iwi nei mai haramai ki tēnei pāpāhotanga whakaata Māori, ā, ka mahi ki ngā maunga, ngā wai me ngā ahi kā o tēnei rohe, tēnā ko tātou katoa. Ā, ki ngā kaiwhakahaere, ā, me ngā kaiwhakataetae, e mihi mahana hoki, ā, ki a tātou. Ā, e te iwi tēnā rā tātou. Ā, kua tae nā rā tātou ki tēnei kēmu, ā, otirā ki a Waitākere, ā, e paka, e pakanga atu ana, ā, ki a Tauranga Moana. Ā, i tēnei wā ka rau atu mātou, ā, ki ngā rārangi ingoa mō ngā kapa e rua, ā, tuatahi ake ko Waitākere, ā, nama tahi ko Delaney Chaney, ā, Ngāti Porou, ā, Te Rā Tomokino, ā, he Ngāpuhi, ā, Garrison Tamati, ā, he Ngāti Awa, Ngāti Porou, A Gail Johnson, he Ngāti Porou, a Phoenix Hinapo, a Ngāpuhi, a Dominic Radevanchi, a he Ngāpuhi, a Nehemiah Āmoroa, a he Tūhoe, a Preston Brown, a Ngāti Hine, a Lucas McLaughlin, a Ngāti Ranginui, a Waylon Nathran, a Ngāpuhi, a Jermaine Tāmati, a Santana Ponga, a Te Ātihaunui-a-Papārangi, Casey Smith, a He Ngāpuhi, a Devon Tāmati, a Ngāti Awa, a Temaine Wright, a He Waikato. Ā, ko te kaiwhakahae, ā, ko te kaiako i tēnei rangi nei, ā, ko Mia, ā, McLaughlin, ā, ko ngā kaitautoko kaiwhakarite, ā, ko Colby Ranvicks, ā, rāua ko Sally ā, Solomona. Ā, ināianei ka roa atu mātou, ā, ki Tauranga Moana, ā, ki a Ēria Tara Tahana, ā, he Ngāti Pikiao, ā, ki a Leon Edmonds, he Ngāti Porou, ā, ki a Joseph Arce, ā, Te Ātiawa, ā, ki Whakarongotai, ā, Hoira Stevenson, Rangitāne, ā, o Tamanuiārua, ā, Chicago Dolly, ā, Ty Stevens, ā, Ngāti Mākino, ā, Jade Heke, ā, Ngāi Te Rangi, ā, Tāwera Ōhia, Ngāti Pūkenga, ā, Jermaine Ormsby White, Ngāti Maniapoto, ā, Wī Te Hāhunga Wīhapi, ā, Brodie Heke, Ngāti Ruanui, ā, Midas Te Kakara, ā, Connor Higgins, ā, Ethan Stewart, ā, nō Te Whakatōhea, ā, Tanerau Walker, ā, he Ngāi Te Rangi, ā, Aisa Wīmutu. Kāti rā ko ngā, ko te kaiako, ko Wī Te Hāhunga Wīhapi, ko te kaiwhakahaere, ko Christy Nock. Hoi anō i tēnei wā e hoa mā, e tatari ana ki te tangi o te pere a te kaiako, kaua ko te kaiako, kei te kōrero au mō te kaiwawao. Nō reira e tatari ana mātou ki te tangi o te pere, kāre e roa, ka ruku ngā tīma e rua nei ki te rua, ānei, anei a Waitākere, oh, e hika mā, titiro ki te tere o ēnei tama, o ēnei tāne me kī, ngā puru taitama o ngā whakataetae nei, Ū, hika mā, kātahi te, te tere me ngā pūkenga o ēnei tāne e hoa mā. Waitakere kua piro! Hika mā te tere hoki. 20 hēkona e hoa mā. 20 hēkona, kua hipa noa ake te 20 hēkona, ā, kua piro kē a Waitakere e hoa mā. Nō reira, mehemea koinei te taumata, te kounga hoki o ēnei tīma e rua, kāre e kore e hoa mā, he pakanga kei te haere. Hoi anō, ki a Tauranga Moana te pōrei nāianei, ki te pū o te whīra rātou. Ka pai. Ō, anei, anei rā te tokorua rā. Kāre e tino tere i, i, i Waitākere. Hoi anō, ō, hika mā! Ō! Brodie Heke! Brodie Heke, Ngāti Ranginui. Tēnā koe i tēnā piro. Whew. E, oh, hika mā. Kua hipa noa ake te kotahi mīniti, kua tahi ki a Waitākere, kua tahi ki Tauranga Moana. Jeez, kei te kaupare rānei ngā tīma e rua, e aua. Hoi anō anei, a Waitākere, me te parahutihuti o te oma. Oh! Hū, jeez, hey. Ngā pūkenga, ngā tīma e rua. Kei tētahi taumata anō, nē. Hoi anō. Ā, i puta te pōro ki waho, nō reira e tatari ana mātou, ā, kia hoki mai te pōro. Wanei a Tauranga Moana. Mm. Whakateraro te pōro, hoi anō anei. Ā, rere atu ana ngā, ngā tama nei ā, ki te pae, ki te pae tā, ki te pae waka tāpui, tāpui. Wanei a Tauranga Moana. Ā, ka pai, a ko Tāwera Ōhia tēnā. I tata whakarite i tētahi piro, hoi anō anei a Waitākere. Kāre rātou mō te makarauna e hoa mā, ka whiwhi noa rātou i te pōro, ā, kātahi ka oma. Ā, hoi anō anei ngā kaitākaro hou, ā, whakaeke i te papa tākaro, ā, ka tū, e tika ana me pēnā. I au e mātakitaki noa i tēnei, ā, ai ngā tāne nei e parei ana, ā, kua pau hoki tōku hau, hoi anō. Nā, i hapa rā, a Waitākere, taka te pōro ki te papa, nō reira nei a Tauranga Moana, ki ngā ringaringa o Jade Heke. A rere, rere tere noa te pōro, ki te taha mauī o te whira, a, ki mai ana ki te pū, a, ki ngā ringaringa ināianei a, o Ethan, Uh, ko Ethan uh, kia, kia Hoera. Oh, ka pai, uh, ko Chicago tēnā. Rawe te ingoa rā, nē, ko Chicago. Kare anō e kia tae atu uh, ki te wāhi rā. Uh, hoi anō kua rongo kōrero au i wāhi pai a Chicago. Nē, uh, i au e kite ana i taua, taua uh, Ingoa rā, ka whakaaro ake ki te poi tūkohu, ā, ki te nanekoti o te kēmu rā, ā, ki a Mikaere Jordan, ā, koe anō, nā Waitakere e koke whakamua ana. Ho! Hika mā, tawhiti o te makara. He maka roa tēnā e hoa mā. Ooh. Koe tēnā. Kao, ka, Kahil Johnson. Hoi anō, anei, uh, Tauranga Moana. E kōkiri whakamua ana. Kare rātou mō te makaraina, hoi anō. Kei te pū rātou ināianei o te whīra. Ū, tawhitawhi ana, tawhitawhi ana. Hūf! Ka rawe! Koe tēnā. Ā, me ana te kaiwawao, ā, i taka te poro ki te papa, nō reira, ā, kei a Waitākere ināianei te poro. Ā, e tata mai ana rātou ā, ki te paetaha, ā, ki te paoka tāpī, ā, kei ngā ringaringa ināianei te poro, ngā ringaringa o Ka, Kahu. Hō, jeez, eh! Tāputa ki tōna hoa, ki a Dominic Tahua nei. Nā, hai. Kua mea mai te kaiwawao. Nā, kua piro kē rātou. Nō reira e mihi ana, e mihi ana. Nā, anei, Tauranga Moana. He oma ki te taha māui o te whīra. Oh, ka pai tēnā. Oh! Ko Brodie tēnā. Ai, ko Brodie Heke. Oh, kia tūpato e, e hoa mā. Te toki nei ki a Brodie. Oh! Jeez! Tata Chicago i whakarite i tētahi piro uh, mā Brodie. Engari i taka te pōro, taka whakamua te pōro, hoi anō. Ki konei Waitākere. Woo! Jeepers! Tama tere tēnā. Hoi anō, anei tātou e hoa mā. Waitākere, ka pai, ka rawe. Ooh. Oh my gosh. Nehemiah Amoroa tēnā koe i te uri o Tūhoe, Ngāti Porou. I pōhēhē au i ka oma whakatemāui koe, kātahi ka tau ō waewae, ā, ka whakatematau, ā, ka hoki ki te taha māui, ā, ka whīnoa i te pōro, ā, ki tō hoa, nā, ka piro. Anei a Tauranga Moana e hoa mā. Mō te tokorua nei e mahi tahi ana, uh, Jamin rāua ko Connor, Connor Higgins. Uh, kei te pū rāua o te whīra, uh, e tohutohu ana i a rāua anō. Ooh. Ko wai tēnei e tohutohu ana, tohutohu atu ana ki a Connor. Oh, kao. Mm. Wi te hāhunga wīhapi. Uh, ko ia hoki uh, te kaiako. Oh, ka rawe! Wi te hāhunga wīhapi me tana makaroa ki te parihau, ā, ki reira i piro ai rātou. Hoi anō, ā, toru kia Waitākere, toru piro kia Waitākere, toru piro kia Tauranga Moana. Ā, kite ana i te hekenga o te ngoi i tēnei wā, kua pōturi haere ngā tīma e rua. Āe tika me pēnā, i tīmata ai rātou, me he ngao kaha, koe anō, anei a Phoenix, Phoenix Hunapo, woof! Jeepers! Āe, kua whakaae mai te kaiwawao ki tēnā, katahi te maka ko tēnā, Phoenix Hunapo, Ngāpuhi, koi rawa atu. Ka pai anei, Tauranga Moana e kimikimi haere ana. Ethan Stewart, Ethan Stewart ki a Chicago. Chicago, oh, i rangirua te tokorua rā. Chicago, i whiu noa te pōro ki a Ethan Stewart. Nā, taka ki te papa, hoi anō. Anei a Brodie Heke. Rawa ko Chicago, ko Brodie. Ah, ngana, ngana a Brodie. Wanei. Hey! Anei a Waitākere. Woo! E rongo ana ki ngā taha pārangi a ngā kaitautoko, e mea ana me pēnei, me pēnā te tīma, koe anō, kāre i whai hua ngā tohutohu, nō reira ko hoki te pōro ki ngā ringaringa o Tauranga Moana nei rātou, e kōkiri whakamua ana ki te taha mauī, e tata atu ana ki te pae taha, Ā, ko hoki te pōro ki te pū o te whīra, ā, rere noa kau ana te pōro. Ā, rere noa ana ko ngā kaitākaro! Ka rawe! Wī te hāhunga wīhapi. Te kaumatua o te kapa nei. Ahakoa te kaumātuatanga o te tangata nei, kua koi tonu te hinengaro. Wānei a Waitākere. Kei ngā ringaringa o Phoenix, arawa ko Casey Smith. Casey Smith ki a Phi... Oh! Te aha te paihau. Te āhua nei te moe tonu te paihau. E hika mā, e oho, koe anō. Whākia Waitākere, whākia Tauranga Moana. Hoki a Tauranga Moana inānei te pōro. Ka hoki ana ki te taha mauī o te whira. Ā, kua hapa rātou, hoki atu te pōro kia Waitākere, kia kaha rā Phoenix. Kei te hononga, kei te pū ināianei. Delaney rawa ko Phoenix. O Delaney e tohutohu atu ana. O e tawhitawhi ana, i tere hoki atu ki a Phoenix. Mm, rata pai a Phoenix ki taua e kite ana. E kite ana au i tētahi rautaki e whaiwhai haere ana i a Phoenix, hoi anō, anei a Tauranga Moana. Oh, tae noa rā ki te parirau. Ka pai. Ā, ka hoki ki te pū o te whira. Ā, ngā tāne nei. Tauranga Moana. Wāhi pai a Tauranga i te raumati. Oh, Waitākere! Kei tō koe tēnei whiu. Ū, kei te aha te koroua nei. Ah, karia ko te oma tere. Engari. Nei Waitākere. Ka pai. Ai, rongo ana rā koe ki ngā tohutohu. Ngā ngā kaitākaro e mea ana, oma tōtika. Ā, kaua e mauri rere e hoa mā. Me mauri tau, me mauri tau. Nē, kuna tētahi raru nera e hoa mā. Mehemea ka tere te oma, tere te whakahaerenga o te kēmu nei, ā, i ētahi wā ka mauri rere koe, kātahi ka poka noa ki te taha Māui, ki te taha Matau, Ka poka noa te rere o te pōro, ā, nō reira me mauri tau i ōna wā, ā, hoi anō anei a Tauranga Moana. Oh! Joseph, nē? Kaha rā. O, e hoa mā, anei tātou ko tae ki te hauruatanga o te kēmu. Ā, me taku waimarie, nā te mea kua pau taku hau, hoi anō. Ā, tōna wā koki mai tātou. Nō reira, tēnā rā tātou. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nei tātou ko hoki mai. Tauranga moana. Mauao maunga, maunga nui. Hoi anō anei, anei te tokorua rā, ngā kaiwhakahaere, Midas. Oh, Brady, Brady Heke e ngana ana ki te whakatoi i te, i te kapa rā o Waitakere. Oh! Whee! Whee, pai tēnā koe tēnā. Tāwera. Kāre e kaha kite i tēnā āhuatanga i ēnei rā, nē? Momo Benji, hoi anō. Nā te mea kua waea haere, nē, te taha kaupare a te tīma, nō reira ko tā rātou he tuku i tētahi tangata, ki te kaupare i te inside shoulder me kī, nē. Wai anō, anei a Tauranga Moana. Tāwera, hoki atu ana ki te kaumātua o te kapa nei. Ka pai rā koe, Wī. Chicago, kia wī, wī kia Chicago. Wā! Ka rawe tēnā, hoi rā. Anei a Waitākere, me te tere hoki, anei titiro mai, ki ngā kaitākaro hou. Oh, rawe tēnā, ooh. Hoi anō mea mai te kaiwawao, whakatemua te rere o te pōro. Anei a Chicago, ka rawe. Anei rātou kua ākoki mai ki ngā ringaringa o Hoira rawa ko Chicago, anei te tokorua rā, mahi tahi ana, ai, hoki atu rā ki a Hoira, Chicago e tohutohu ana. Āna, āna, ū, tata. Hoi anō, anei, Tauranga Moana e whakarite ana. Hoi rā. Oh! Ka pai. I rawe tēnā. Ne, kāre, kāre te, te tangata rā o Waitākere e whai wā ki te, ki te hoki atu ki te rārangi. Ā, nō reira e mea ana kua tū hapa ia, kua tū tekoteko ia, kua tū noa ia, nē? Ā, nā tēnā i kite, ā, hoi rā i tētahi, tētahi rautaki, ā, kia ruku, ā, nā te mea kāre e whakaae, ā, whakaaetia, ā, te tangata rā kia pā atu ki a ia, nā te mea nā tana tū hapa. Ā, hoi anō, Waitakere, kua hoki tōtika mai, ā, ki te rārangi piro, nā, kua whai piro. Ā, tēnā rā koe Jermaine Tamati. Mm, te whānau Tamati, nē. Kuraina i ki te taha o, o ētahi o te, no te whānau Tamati. Te whānau nō, nō Ngāti Kahungunu, Ahuriri, Heretaunga. Hoi anō, anei, Tauranga Moana, Tāwera, Midas, oh! Ki te rua, ki a, ki a Midas. Te kakara, ooh, tangata whakatoi, tangata whakanene. Hey, ka rawe! Wā, te koi hoki o tēnei tama nei, Tāwera, Tāwera Ōhia, Ngāti Pūkenga. I pai tēnā. Tāhua nei mōhio hoki ana au ki tōna whānau. Mōhio ana au ki te whānau Ōhia. Anei, Waitākere. Delaney. Nānei ki a Preston. Nehemiah. Nehemiah, ingoa tēnā nō te Paipera Tapu taku whakapae. Tika ana tēnā? Taihoa ake ka tika. Āe, tangata tērā nō te Paipera Tapu, te ingoa nā, Nehemiah, ā, hoi anō. Ō, kei taha mātou e tatari ana mātou ki te pōro. Ki waho te pōro. Hoi anō, tika me mihi atu ki te kounga o ēnei tīma. Kāre e kore i tērā tau i puta te ihu o Te Arawa i ngā whiringa whāiti, i tō rātou pakanga atu ki a Ngāti Hine. Hoi anō, kāre e kore kua hoki rite mai a Ngāti Hine i raro i te maru rā o Takoha. me te pūkenga rau o te tangata rā tākoha, Ngāti Hine. Kāre kore kua tairite mai hoki a Wairere. Ēnei tīma katoa. Hoi anō, titiro ki tēnei Waitakere, e! I tata, i tata. Kia Phoenix, oh, Phoenix! Taka whakateraro te pōro, hoi anō kua hoki ināianei kia Tauranga Moana. Oh. Mehemea koinei te taumata o ēnei tīma e hoa mai e ora, e ora pai ana a tēnei kēmu o te pā whutupōro. Uh, ki tēnei momo whakataetae, ki tēnei momo tonomana, uh, me aua tīma e rua uh, i whakahuatia e au, uh, Ngāti Wairere, uh, i raro i te maru o Mita, Mita Graham, kāpene, o te tīma matua o Aotearoa, ā, hoi anō, ki a Tākoha, a Ropati, ā, kua kimi rautaki kia whakarauora anō i tō tātou nei reo i ngā mātāpono o te iwi. Ā, ko tēnei momo kēmu te pā whutupōro, ā, he kauwaka, ā, he kauwaka kia ora anō i tō tātou nei reo, ā, he kauwaka, ā, kia hoki atu ngā uri o ngā iwi ki, ki tōna kāinga, kia rongo i ngā hau o Tāwhirimātea, kia kite anō i te pepeha nei e ora ana, kia kaua e noho ā-waha nei. Ngāti Porou tētahi tīma i kaha karanga atu ki ngā uri. Hoi anō, anei mātou, Tauranga Moana! Oh, ka pai, Waitakere, Phoenix. Ui. Waitākere e kōkiri ana ki te taha matau o te whīra, ko hoki te pōro ki te pū. Nāianei, nāianei ki te whakawhiti ki te taha mauī. Nā. Oh! Ngā wai tere o te tangata rā. Tauranga moana i tēnei wā, e puta ana tō rātou ihu. Ā, 6 ki te 5. Chicago, i raru ai a Chicago. Ā, kia Waitākere ināianei te pōro. I Auē, whakatemua te pōro, nō reira ko tā te kaiwawao, me hoatu te pōro ki, ki a Tauranga Moana. Anei, anei a Chicago, me te koroua rā a Wī. Oh! Tama koi tēnei tama. Nā, ki a Ethan, Ethan ki a Brodie, Brodie ki a Wī, hoki atu ana a Wī ki te pū o te whīra. Mm. Engari, uh, nā Jermaine i mea ana, i pā kē au i te koroua rā. Uh, nō reira anei, a Waitākere. Ka rawe ki a Wailan. Ko wai tēnei? Oh, ko Temaine tēnei. Ū, tere ana. Oh, ha, ha, ha! Ka rawe! Wailan, tangata Ngāpuhi. I oma, i oma tōtika ki taua āputa nui rā. Nā, kua 6 ki te 6 ināianei, ono ki a Waitākere, ono ki a Tauranga Moana i tēnei wā. Ā, ki tēnei tīma koi, a ngā pūru taitama, he pūru taitama e, e he pūru taitama hoki. Nei, Waitākere. Oh, ko Phoenix tēnā e whakapōturi ana i te kohinga, te kohinga o te pōro. Oh, ka rawe. Oh, rawe kei te pū ināianei. Ai, oma tōtika ki te taha mauī. Oh, me te tere hoki. Oh, engari i pai tēnā, nā te mea e kite ana i tētahi pitomata i roto i te nekehanga me te whiuwhiunga o te pōro, hoi anō anei a Tauranga, Tauranga Moana. Ki te taha matau o te whirei ināianei, tatū ana uh, ki te pae waho, nā, te hoki rua o te tīma nei. Oh! Te maka roa mai te pū o te whira, tae noa ki te taha mauī. Te pū rānei, te taha mātau rānei, engari he, he maka roa tēnā, maka tawhiti ki au nei, he maka tawhiti, nā te mea tawhiti te noho o te tangata i whiu ai i te pōro. Hoi anō, anei tātou, whitu ināianei, whitu ki a Tauranga Moana, ono ki a Waitākere, toru miniti e toe ana e hoa mā. Kia kaha rā a Waitākere. Ko wai mā te tangata? Ha! Ika mā, 7 ki te 7. Ka piro tētahi, ka hoki mai ka piro anō tētahi, ka hoki atu ka piro tētahi, ka hoki atu anō ka piro anō tētahi. Kua pēnā mō te roanga o tēnei kēmu. Hoi anō, Tauranga Moana. Kei a Ethan, Ethan Stewart te pōro ināianei. Oh, Ethan Stewart rāua ko Chicago. Hoki atu ki a Ethan Stewart! Woo! Jeez. Whati whati reke reke. Hey. Hoi anō. Anei te tama nei. Anei hoki atu ki a Brodie, Brodie ki te paihau. Ea te whakatau a te kaiwawao, ko tā te kaiwawao e mea ana, kua mana rānei te piro? Tāhua nei kua mana te piro. Hoa nei a Waitākere. 30 hekona e toe ana e hoa mā. Oh! I hapa rātou! Hika mā! Kei te pae nei a Tauranga Moana e hoa mā. Ko tā rātou mahi e pupuri noa i te pōro. Kia puta pai ai tō rātou ihu. Nā, ki te pū rātou te whira i nāianei. 10 hekona e toe ana e hoa mā. 10 hekona, 20 hekona rānei. Hoi anō, kua tata pau te wā. Mm. Kia kaha rā Waitākere, tiki noa te pōro. Ooh. Oh, anei, anei rātou. Kaua e mauri rere, mauri tau e hoa mā. Oh, kei reira, kua mea mai te kaiwawao kua pau te wā, nō reira, Tauranga Moana, i toa rātou, i puta ai te ihu, Tauranga Moana 8, Waitākere 7. Ā, nō reira e mihi ana ki a tātou, tēnei whakapapāhotanga, ā, e hoa mā, noho ora mai i raro i te manaakitanga i te korowai tapu o kui mā o koro mā, tēnā rā tātou. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Ā, nau mai hoki mai e hoa mā. Wā nei tātou, ā, tā Te Haunui a Pāpārangi, ā, ki a Ngāti Porou. Ā, kei te pū o te whira te pōro i tēnei wā, ā, rere kau ana, ā, ko te pōro ā, ki ngā ringaringa o ngā kaitākaro. Wē, te makaroa ko tēnā! Nā Ngā Wairiki, ā, nāna i whiu ā, te pōro, ā, e ngana ana ki te kimi ā, i a Te Ari ā, Paranihi, ā, hoi anō, wā nei a Ngāti Porou, he wīwī, he nāti, Āe, engari, āe, i taka te pōro ki te papa, nō reira, wā nei, ā, Te Āti Au, ā, kei a Ngā Wairiki a te pōro i tēnei wā, ā, e tohutohu ana, ā, ā, te kī rā, tae, tae atu rā ki a Tyrone, hoki atu te pōro ki a Tyrone, ā, i ngana a Tyrone ki te ruku, ā, Me te mea atu o te kaiwawawā e whakaae ana ki te piro rā. Anei a Ngāti Porou. E tawhitawhi haere ana, e ngana ana ki te, uh, rangi, ki te noho rangirua a Te Āti Hau. Ā, hoi anō, ē! Ka pai, kia kahurangi ināianei te pōro. Ā, te āhua nei, puka noa tana whiu i te pōro rā. Wā nei tā Te Haunui. Ai, anei. Oh! Ka rēti noa aro atu i taua te pāhi rā. Hoi anō kei te pae anei a Ngāti Porou. Ki te taha māui o te whīra. Ā, ka hoki mai ki te pū ināianei. Wānei ngā puri taitama. A Tūkarepā! Oh, ka rawe! Tūkarepā Nīkora! I tū noa te Āti Haunui a Papārangi, ā, nā tēnā i whai wā a Tūkarepa ki te ruku. Ā, ki ngā rekereke o te tīma rā, ā, i reira i whai piro ia. Konei a Tā Te Haunui a Papārangi ināianei. Ā, kei ngā ringaringa o Navei rāua ko Blake. Ā, kei te hononga a Navei. Nei, kaua e wareware. Me he mea he, e ngoma ana te tangata ki te āputa, maka atu te pōro ki a rātou! Oh! Kei te pae Macy. Nei rātou. Ā, Ngāti Porou. Ah, rawe. Te nekehanga o te pōro, nē, koinā te mea nui. Wā nei ka aha. Oh! Oh, rawe ngā taha e rua, te taha pauā me te taha karo. Kaupare nē. I ngā waewae tere o Ngāti Porou. Ā, hoi anō. Ah, ki te pai. Wā nei rātou a Ngāti Porou e takahi ana i te nukurau o te papa tākaro nei. E tāwhiti atu i te, te pae piro, hoi anō. Ah, ha, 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 ha. Kahurangi, kāre a aha ki a ia. Tiki noa i te pōro, kātahi ka whakatemaui, ka whakatematau, ka tōtika. Toro atu ki te āputa. Ngāti Porou, Rua, Ngāti Haunui a Papārangi, ka tahi. Wā nei, Ngāti Porou. I au e titiro atu ana ki a Ngāti Porou, ngā kokinga māhara. Ki a rātou mā, ngā kaitito waiata rongonui o Aotearoa, i puta i Ngāti Porou. Nei. Kia hia nei ngā iwi anthems i tito ai a Ngāti Porou, i tito waiata hoki mō te motu whānui. E hoki ana te pōro ki te pū, hoi anō, te āhua nei kua hapa rātou. Nā nei, ki tā Te Haunui a Papārangi, te wā ki te pōro. He rerekē nē ngā rautaki o ngā kapa e rua. Wā nei, Ngāti Porou. Ā, hoki atu ana te pōro, ā, ki te pū o te whīra nei. Ā, kei ngā waenga te pōro ināianei, hoki atu ana, ō, kāo, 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 i ana rātou, ā, te tū noa, ki te āta haere, ki te āta kawe, He kīia, ā, he kohinga pai. Nei koinā ngā matarua o, o tēnei kēmu o te pā whutupōro nei. I ōna wā me tere, i ōna wā me āta haere, me āta whakarite i a koe anō. Tā Te Haunui a Pāpārangi i whakataka te pōro, nānei ki a Ngāti Porou. Ka aha rātou, wa, kei waenga te pōro ināianei, nānei te kaitohutohu i te tīma. Hoki atu ana ki te hononga, nā, ki te tohutohu te tama rā i ōna hoa. Homai te pōro ki au, homo te pōro ki au. Ai, whakatere, whakatere, whakatemāui. Oh, ko ai tēnā, ko Maia Rerekura tēnā, mai tā Te Haunui a Papāringa. Ā, Wanei, a Ngāti Porou. Oh, ha, ha, ha! Kātahi te maka ko tēnā, oi anō. I rere atu ki wīwī, ki wāwā, i taka noa i te papa. Nei tā Te Haunui a Papārangi, kimi rautaki ana. I kōkiri ana te pōro ki mua. Wānei ngā tai, kaitākaro hou. Rātou mā kua whakatā, engari kua whai, kua whai oranga ināianei. Ah, tōtika ki ngā ringaringa o Ngāti Porou. Wānei a Manaia. Ngana tā Te Haunui a Papārangi ki te kimi ā, tētahi āputa, nā, i roa te maka, engari taka noa mai i te rangi ki ngā ringaringa o Manaia. Wā nei, ā, te tokorua nei, ā, Kahurangi, Oh, hoi anō i hapa ai rātou, nō reira, kua hoki te pōro ki tā Te Haunui a Papārangi. Oh, ka rawe, Maia, rerekura. Oh, titiro ki tēnei, kei ōna hoa. Oh, ho, ho, ho. I piro, i a te whakatau a te kaiwawao. Anei. Tētahi o ēnei kaitākaro, nō Tā Te Haunui-a-Papārangi. E kite ana i te hiahia i roto i a rātou, kia puta ō rātou ihu i tēnei whakataetae, i tēnei kēmu. Anei a Ngāti Porou. Ooh, ka rawe tēnā. Ko ai tēnā, ko Kahurangi tēnā, ko Tūkarepā rānei. Hoi anō, anei tā Te Haunui a Papārangi. Anei rātou. A Te Ari, a kau ko Neveia, rā ko Te Ari tēnā, mahi tahi ana. A, anei a... Anei a ngā wai, ngā wairiki, ka aha koe ngā wairiki? Ah, rawe! Ko ai tēnā? Ko te kī rā tēnā. I rawe tēnā. Taua piro rā. Kia kaha rā tā Te Haunui a Papārangi. Ka pā ngā whakapapa ōku ki te wāhi rā, nō reira kia kaha. Hoi anō, Ngāti Porou, kia kaha hoki koutou. Anei a Ngāti Porou. Safin. Anei a Mahue. Ah, Mahue! Ka rawe. I rawe tēnā Mahue Mauheni. Ngāti Porou tūturu. Ngāti Porou tūturu. Te tangata rā. Hoi anō, anei a Te, Te Te Haunui a Pāpārangi e whakarite ana. A Ashton. O, i tata, tino tata tēnā. Nei ko tā rātou he momo hoki tuarua, he double round tēnā nei. Hoki tuarua, double round. Kāre e tino rerekē nē ngā rautaki kei ngā tīma puta noa i te motu. Ka kaha kite koe i tēnei i ngā double rounds, i ngā wraps, i ngā 32 bust, i ngā chops, i te aha atu rānei. Engari ko te rerekētanga, ko te tīma e pupuri ana i te pōro, nē. Nā te nuinga o te wā ka ngana ngā tīma ki te whakatutuki i aua rautaki rā, engari i ka hapa, ka hinga rānei rātou. Hoi anō, tatari ana ki te tangi o te pere, Anei a Ngāti Porou i Ka pai, ko tā atu mātou ki te hauruatanga o tēnei kēmu e hoa mā. Ngāti Porou 3, Tā Te Haunui a Papārangi 2. Tēnā rā tātou. Peka atu rā koutou ki te tiki haikarīmi, te tiki he kaukatu, te aha atu rānei. Whakakī i te puku, mutu ana tēnā hoki mai, ka rere, ka rere kau noa ko ēnei kēmu. Tēnā rā tātou. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself. Or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Wā nei a Ngāti Porou e hoa mā, i piro rā rātou, e aua, ko tā te rātou e mea ana e kāo, nō reira, kua hoki, kua hoki a Ngāti Porou ki te rārangi rima. Ki a Ngāti Porou te pōro i tēnei wā, wā nei te tokorua, ngā kaiurungi o te kapa nei, ngā kaiwhakahaere, e whakahaere ana i tētahi rautaki. I aha rā taua rautaki? E aua, hoi anō. Ka kitea tōna wā, mēnā rānei ka whai hua, nō reira nei a Ngāti Porou. Oh, te tere hoki o te tama nei! Kimi ana i tētahi o ōna hoa, āe, oh, hika, tāua nei kua hinga tētahi. Kua nei tātou e hoa mā. Oh! Kāti Haunui a Papārangi. Ko piro rātou. Nei, Ngāti Porou. E kimi rautaki ana, manawa ū ana ki te, ki te rautaki. Kaua e kōtiti haere, engari kia manawa ū, ua nei. Ka, ka rawe e hoa mā. Ka pai ana i anei ngā kai, ngā kai whakahaere, ngā kaiurungi o te waka nei. Oh, i kite āputa rātou, i kihu atu te tama rā ki te āputa, i kite hoki ia i tōna hoa e wātea ana, e karanga ana, e, karanga, e, kara, e kārangaranga ana mō te pōro, katahi, whiu te pōro ki a ia, ā, i piro. Nō reira, Ngāti Porou, whā, Ngāti Hainui a Papārangi, toru. Engari tēnei tīma nē, tā Te Haunui a Papārangi, e kite ana i te pitomata o roto i te tīma nei, me ngā kaitākaro. Ehara i te mea kua poka noa mai rātou ki tēnei o ngā whakataetae, engari kua tairite mai rātou. Anei. I hapa, hoi anō ko tā te kaiwawao e mea ana, whakahokia atu te pōro ki a Tā Te Haunui a Papārangi. Anei, arā ngā kaiwhakarite, ā, kua tau te pōro ki a Maia Rerekura. Kaitākaro pai, ā, te kōtiro rā, Maia, e kite ana i tōna hiahia, ā, kia puta te ihu o tōna kapa, nō reira, ka ruku ia ki te māui, ki te mātau, ahakoa paua, ahakoa kaupare, anei, ko ngā kai, ngā, ngā kaiwhakahaere o te kapa nei, me kī, ngā ringa whao, ā, ngā ringa toki matariki me kī, nē? Ko tā te toki matariki e hōmiromiro ana i ngā mea moroiti, ā, hoi anō anei a Ngāti Porou, kōkiri whakamua ana i te pōro. Nā, Ko waiho nā te pōro ki te papa. Ā, ināianei, kei tā Te Haunui a Paparangi, Pāpārangi, mō taku hē. Kia tika te whakahua nei rā e hoa mā. Anei rātou e kōkiri whakamua ana, e rere ana ki te taha matau o te whīra. Hū, tēnei tama a ngā wairiki, nē? Tamakoi, tamakoi. Nā, he tama kaha ki te tohaina te pōro ki ōna hoa me te tohutohu atu, me pēnei, me pēnā. Ā, hoi anō, kei hea, kei hea, kei hea te pōro. Ā, i piro, i piro tā Te Haunui a Pāpārangi, nō reira e mihi ana ki tēnā piro. Ā, nā te pōturi o te cameraman i mahue i au taua piro rā. Ā, nō reira e te cameraman kia kaha rā. Ā, anei tātou Ngāti Pōrou. Kei te pū o te whirei ināianei. Ā, i pai tēnā. I kuhu, i kuhu te tangata rā i te āputa, ā, engari anō ōna ringaringa, koe noa nei, Ngāti Porou e whakarite ana. He perēne tā rātou. Ka whakatutuki rātou i te perēne, ū, e kao. Nō reira ka hoki ki te rārangi rima, rima mita nē rā e hoa mā. te hunga i parei a taua kēmu rā, i te wā e taiohi ana koe, nē? Oh! Ka rawe tēnā maka. Tōtika, oh, kao, whakahēngia te kaiwawao, hoi anō. Anei rātou Ngāti Porou. Oh! Ika, tata. Ye, hoi anō, mahara tātou nē i a tātou e taohi ana i horapa taua kēmu nē, see you on the five, the five mita, nē, ā, ka pakanga i ō hoa, ā, i mua i ngā whakangungu a whutupōro, ā, ko ō hoa ki te five metre line, nē, Ā, kia kaha rā tātou, tā Te Haunui-a-Pāpārangi. Ngāti Porou e whiuwhiu haere i te pōro, mai te, mā, ā, mai te matau ki te māui. Ā, kua tau ki te pū, engari e hoki ana rātou ā, ki te māui. Nē? Ā, ki te matau, ki te matau. Ā, e tata ana ki te pouaka tāpiu nei. Oh, tēnei tama tere! Woo! Kua kū atu ki te āputa, kua kimi i tētahi o ōna hoa, Kua piro, kua mana te piro. Kia te whakatau a te kaiwawao. Tāhua nei, kua mana te piro e hoa mā. Ā, ko Safan Tūwairua Brown tēnā i kite i te āputa, ā, he Tūhoe, ahakoa he Tūhoe, ā, he kaitākaro ia mō te tīma Ngāti Porou, ā, hoi anō, e tata, e, e, e tōna tata nei, nē, e Mataatua waka ki Ngāti Porou rā, hoi anō, ka reo mō te whakawā i te tangata. Anei, tā Te Hainui a Papārangi! Oh, ka rawe tēnā piro. Nā, kua kite au i tētahi āhuatanga nei i roto i, i ngā kaitākaro o nāianei, e kī ana ko taua momo slam dunk nei, ko te kaha whiu i te, i te pōro ki te papa i a rātou e piro ana. Ā, hoi anō i au e pakeke ana, i au e taiohi ana, ā, ko te, ko taua, ā, whiu whakamuri i a koe, ā, i rongonui i tēnā āhuatanga i a, i a Jummy, nē, tunge e māhara ana ki te, ā, ki te tangata rongonui, te ao pā whutupōro a Jummy, nō Ahitereiria, ā, hoa tata ki a Benji, nē. Hoi anō, anei a Ngāti Porou. Oh, hika mā, i ahatia tēnā. Oh, nei, kau, ka noho tonu te pōro ki a Ngāti Porou. Rima piro ki a Ngāti Porou, rima piro ki a Tāti Haunui a Pāpārangi, e rima miniti e toe ana. Whakatere, whakate mātou. Oh, ka rawe! Nā, i kite hoki tātou i te slam dunk anō, nē? He momo taera hou tēnā mō tēnei reanga hou. Ā, mataku ana ahau ki tēnā momo āhuatanga i runga i te tūpono ka whati toku pokohiwi. Ā, hoi anō. Ono piro ki a Ngāti Porou, rima piro ki tā Te Haunui-a-Papārangi. Ā, ki a rātou te kōwhiringa ināianei, ki te āta kawe i te pōro, ā, ki te rārangi, ā, ki te pae rima, ki te pae piro rātou ināianei, ā, ko te tama rā, ko ngā wairiki, e ngana ana, ā, ki te whakarite i tētahi rautaki, ā, hoi anō, kua pai, ā, te taera, ā, ngā whakaritenga o Ngāti Porou i te rangi nei, ā, kua ū rātou ki tā rātou rautaki. Ā, kia hoki rā ki ngā kōrero, ā, mō Takoha mā, ā, Ngāti Wairere, ā, me, me, me ngā, me ngā hua kua puta ai a Ngāti Wairere, ā, ko Te Aorangi Pēwhairangi tētahi o ngā kaitākaro o mua, ā, i puta ia i te kapa rā, ā, ki te whaka, ā, ki te whakarite i tēnei kapa a Ngāti Porou. Nā, kua kite ngā hua, kua kuhu atu a Ngāti Porou ki ēnei momo whakataetae o te pā whutupōro ki ngā whakataetae ā-motu mō te rīki, me te kaha hoki atu o ngā uri o Ngāti Porou ki tō rātou anō iwi. Ā, nā, ko Nehe tētahi anō i kaha hoki atu, ā, ki tōna, ki tōna, ki tōna iwi. Anei rā, Ngāti Porou. Ā, kia kaha rā e hoa mā. Nehe Milner Skudder tāku e mea ana, kaitākaro mō te Kapo Pango o mua, i toa hoki ia i ngā whakataetae o te ao e hoa mā, kaua o te motu engari o te ao. Āe 2 miniti e toe ana e hoa mā, ri ono piro ki a Ngāti Porou, rima ki tā Te Haunui a Pāpārangi. Anei a Tā Te Haunui-a-Pāpārangi, e noho ana ko te pōro ki ō rātou nei ringaringa. E kaha oma ana rātou kōkiri whakamua ana i tēnei wā. Engari ko Ngāti Porou e ngana ana ki te kaupare i ngā, i ngā ngari, i ngā ngaru nui o, o Te Āti Haunui-a-Papārangi. Kei te taha mauī rātou o te whīra ināianei. E hoki mai ana ki te pū o te whīra. Oh, ho, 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 ka rawe! Anei, anei. Anei rātou. Ah, Ngāti Porou. Kia kaha rā Ngāti Porou. Ah, me te waiata rongonui rā, ah, i ahu mai i Ngāti Porou. Ah, te waiata rongonui rā Paikea. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka whā. Uia mai koe a whakahuati ake Wai te whare nei e Ko te kani Ko wai te tekoteko runga Ko Paikea, ko Paikea Hi, ka kau e tipu ahi Ka kau e tipu ahi Hoi anō e hoa mā. E tatari ana mātou ki te tangi o te pere o te kaiwawao. Kei te aha mātou? A, te āhua nei, ahakoa tangi te pere o te kaiwawao, nō reira, e ngā kai mātakitaki o te kēmu nei, te manako i pai tā koutou noho ki tō mātou taha, mihi hoki ana ki Whakaata Māori. Nō reira, tēnā rā tātou. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Tēnā rā tātou e hoa mā nau mai hoki mai. Ā, ki tēnei papahotanga whakaata Māori, ka mihi ki ngā maunga, ngā wai me ngā hikā o tēnei rohe. Tēnā tātou katoa. Ki ngā kaiwhakahaere me ngā kaiwhakataetae, e mihi mana hoki ki a koutou. Āianei ka roa atu mātou ki ngā rārangi ingoa mō ngā kapa e rua, tuatahi ake, ko Ngāti Maniapoto, tuatahi ko Hira Hill, tēnā rā koe Hira, Ngāti Maniapoto, Arikinui Mana, Dale Paekau, Wiremu Tipene, Lynn Te Kahahiwi Hunapo, Michael Hunapo, Jordan Livasasua, Damon Cook, Tione Kearns, Josiah Turunui, Dane Moana, Fabian Broughton, Eli Paul, Kauri Thompson, ā, ko te kaiako i tēnei rangi, ā, ko Manuera Tīhore, ā, ko te kaiwhakarite ko Tony Morgan. Ā, nō reira, kia kaha rā Maniapoto e pakanga atu ki ngā kiritata nō Waikato, ngā tamatoa o Kirikiriroa, ko Tāwhiri Mason, Rongomai Wahine, Te Huia Mason, he Waikato tūturu, Te Toiroa Tahuri Roirangi, Ngāti Pikiao, PJ Katoa, Kahuaterangi Gaur, Hauriri Harvey, Lance Cooper, Wharenui Hāwera, Bronson Waaka, Charlie Simon, Amo Wilbur, Whakatōhea, Reihana Tai Rākena, Ngāti Wairere, Waikato, Mauherehere Tahana, Joe Webber, ā, ko te kaiwhakahaere i tēnei wā ko Rāwiri Horne. Wā nei tātou e hoa mā kāre e kore, ā, i rongo ai koutou ki ētahi ingoa rongonui. Ā, i taku titiro ki ngā tama toa o Kirikiriroa te nuinga, ā, kua noho tahi rātou i roto i ngā kapa rerekē puta noa i te motu. Ā, te āhua nei, ā, i roto i ngā kapa whutupōro, ā, ki te hoki ana au i ētahi tama tawhito o Hamilton Boys, ā, nō reira e hoa mā, auē. Oh, e āhua raru ana te cameraman i tēnei wā. Ā, kei te titiro nō au ā, ki te waenga o te whīra e kare e kite ana i te aha atu. Ā, e kite noa i ngā tangata e, e tū ana. Ānei, ā, ko hoki mai te pōro ā, ki te kāmera. Ānei rātou, ko wai tēnei? Ā, kei wai te pōro? Ora. Kia manawanui mai e hoa mā. technical difficulties i tēnei wā. Ā, hoi anō, Maniapoto. Ngā Tamatoa Kirikiriroa. Ai. Ā, kia manapo, ā, Maniapoto ā, te pōro i te wā nei, ā, kei te paerima rātou. Ā, ka pai noho ana te pōro ki ngā ringaringa ā, o Lynn, Lynn Te Kahiwi. Ā, ki te pai, ā, ki te pū o te whīra ia. Nā hoi anō ko tā te pōro i whakataka ki te papa, nō reira kei ngā tama toa kirikiri o te pōro i tēnei wā. Wā nei rātou e kōkiri whakamua ana. Ai, ika mā, te kaunga hoki o ēnei kaitākaro, hoi anō te āhua nei. Ā, e hika mā, kua raru katoa au i tēnei kēmu hoi anō. Ā, kua puta au i te ao mārama, ā, kua whai oranga anō tātou. Ā, nō reira i tēnei wā, ko Raukawa ki runga, ā, kei ngā ringaringa ā, o Raukawa ki runga te pōro ināianei. Ā, Raukawa ki runga, kua rongonui kē rātou. Ā, te kapa nei, ā, i roto i ngā tau, ā, kua kuhu atu rātou ki ngā whakataetae ā-motu. Ā, te ao hoi anō, anei rātou. Ā, kei te paerima. Ā, ka rawe e Raukawa ki runga. Ā, wā nei, ko ki rātou, ki Weraroa, kia Weraroa te pōro ināianei. Ā, kei ngā ringaringa a o John, rāua ko Graham Patu, ā, ko hoki ki te paerima. Ā, kei ngā ringaringa o William Marsh, tae noa ki a Royce Nathan ināianei. Ā, Royce Nathan, oh, ka rawe! Woo! Royce Nathan nō Taupouri. Ā, ka rawe, i rawe tēnā. Weraroa rua, Raukawa ki runga, tahi. Ā, anei. Raru ana te tokorua nei i a Weraroa me te tawhitawhi o ngā waewae. Ai, ka pai. Ko wai tēnā? Ah, rawe! Āhua nei ko Ant Thompson tēnā i whai piro. E noho ana i te parihau, te taha maui o te whīra. Hoi anō, e rua piro kia Raukawa ki runga, e rua ngā piro kia Weraroa. Ka pai, Weraroa, kei te paerima rātou, e rewa ana, e whakarite ana i tētahi rautaki, kia whai piro rātou. Ah! Whakanoa mai te rangi ki ngā ringaringa o Raukawa ki runga, hoi anō, tā te wai, te kaiwawao e mea ana, e hoki ana te pōro ki ngā ringaringa o Weraroa. Ā, nō reira i tēnei wā kei a Aaron Whitikia a te pōro. Anei. Anei rātou. Ui, wera roa, te makaroa. Raukawa ki runga, E kōkiri whakamua ana. A, kei ngā ringaringa ināianei. Oh, kātahi! Ia te kai o Raukawa ki runga. He mita, he mita, he mita. Ā, nāianei ki te whakamatau, ā, ki te taha matau rātou o te whira, ā, e kuhu atu rātou ā, ki te āputa. Ngā Raukawa ki runga ināianei. Ah, he āputa nui tēnā, he āputa nui tēnā e hoa mā. Pai te kuhunga atu o te kaitākaro rā. Ai au e titiro atu ana a, ki tēnei rārangi ingoa e kite ana a ētahi a, tama o mua o te kura rā o Hato Paora, a, ki a Manaia Osborne. Oi, ko roa nei te tangata nei e, e kōkiri ana i ētahi o ngā kaupapa pēnei, a, i te pā whutupōro, i te whutupōro rīki. Wanei a, a Weraroa, te paerima. A, e tohutohu ana me pēnei, me pēnā. Oh, ka rawe, ka rawe. Oh, ha, ha, ha. Ka mau te wehi. A Royce Nathan o Te Aupouri. I kite i te āputa kātahi, ā, engari, i tepe hoki, ā, i peke hoki, nā, kei reira i piro ai. Ā, nō reira i tēnei wā e hoa mai i roto i tēnei wā poto kua kite, ā, ko wai rā ngā, ngā tino toki o ia tīma. Nō te āhua nei ko Royce Nathan, ā, tēnā mō te wera roa. Wā nei a Raukawa ki runga. Ah! Kua whakaae rānei te kaiwawao ki te piro rā? Ai, kua whakaae. Me te pai hoki o te piro rā. Nā, i mea ana, neke atu ki te whaka, whakatemāui, whakatematau. Wā nei a Weraroa. Kia rātou te pōro ināianei ki te paerima. Kei a Mark Hodgson ināianei te pōro. Bruce Kake. Ingoa rongonui tēnā. Oh, mo taku he. Ko Clayton Ngāwharau tēnā. Kei a Clayton te pōro ināianei. Ko hoki ki a Mark. Ko hoki ki a Clayton. Ki a Mark ināianei. Ā, kua piro kē a Weraroa, kua mea mai te kaiwawao, kua mana kē. Nō reira, kua whā ngā piro ki a Raukawa ki runga, kua whā ngā piro ki a Weraroa. Āe rānei, kao rānei, ki a Raukawa ki runga tētahi whakautu. Taiho rā ka kite, o anei rātou e kōkiri ana te pōro. Ā, e noho ana te pōro ki ngā ringaringa o ngā kai, o ngā kai whakahaere. O anei. Anei rātou, ko hoki atu ki te paerima. Nā, ko wai tēnei? Mau ana i te hingareti a 15, a ko Api Pēwhairangi. Oh, ha, ha, ha! Kātahi te makaroa ko tēnā. Nā, kua tino whai hua ai rātou a Raukawa ki runga i tēnā makaroa. Ā, ko te hua i puta, ā, ko tētahi piro, nō reira rima piro ki a Raukawa ki rima, ā, Raukawa ki runga, whā piro ki a Weraroa, hoi anō anei a Weraroa, Kāre rātou mō te mate wheke, nō reira anei rātou e pakanga tonu ana i te rua. Wanei, a lama, lama sanga. Ki a Victor, i tata, i tata puta te ihu o te tangata rā. A, hoi anō anei a Raukawa ki runga. E kōkiri whakamua ana, e hoki mai ana ki te taha Māui te whīra. Engari taka te poro ki te papa, nō reira kua hoki ki ngā ringaringa o Weraroa. Kia weraroa te pōro ināianei. Ā, e oma atu ana ki te taha maui o te whīra. E ngana ana rātou ki te whai piro. Ā, hoi anō e hoa mā, ko tae atu mātou ki tauruatanga o te kēmi, taiho rā koki mai. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Wā, tēnā rā tātou e hoa mai nei mātou kua hoki mai. Raukawa ki runga, Whetu ngā piro, Weraroa ono ngā piro. Wā nei. a Raukawa ki runga. Ā, kei a rātou te pōro i tēnei wā, kei ngā ringaringa o ngā kaitākaro o ngā Raukawa ki runga ināianei. Ā, ka pai. Wā nei a Weraroa, kōkiri whakamua ana, ā, e whiuwhiu haere i te pōro kia tata ai rātou ki te pae, ki te pae taha. Nā, hoi anō, te āhua nei, ā, ko te whakahau ā, o te kaiwawao, ā, kia noho tonu te pōro ki ō rātou taha. Wā nei te tangata nei, ā, William Marsh. Wā ētahi o ēnei ingoa, nē, kei ēnei tīma e rua e. Ingoa rongonui, a hoi anō, anei, a Raukawa ki runga. Oh, i ahatia? I aha te take i pēnā nā tā rātou kōwhiringa? Hoi anō, ko hoki atu te pōro ki a Weraroa. Wai taka tōtika te pōro ki te papa, nō reira, wā nei, Raukawa ki runga, ko Manupiri Rikihana tēnei, nā, hei tūtei te tangata rā a Manupiri. Nā, Ko hoki atu te pōro ki ngā ringaringa o Tāmati Davis, ā, engari ko te tangata rā tēnā, ā, e mea ana tēnā nei he momo double round, ā, Hamish, hoi anō. Ā, ki tāna au i te ingoa o Lewis Marshall, ā, tauira o mua o Hato Pōura. ā, me te koi o te tangata rā i a ia i te kura. Kāre e kore te, te nuinga o ēnei, o ēnei ā, tāne rā i kuraina ki te kura rā o Hato Paora. Kua roa nei a Hato Paora i noho hei toki i te ao pā whutupōro. Ā, hoki ana ngā whakaaro ki a Whitiawa Black, tauira o muri ia, o Hato Paora, nā i eke ia ki te kōmata, ki te tihi o ngā tīma. A Whitiawa Black, taku whaka, whakapae, nāna i tīmata i ā, nāna i tīmata ki te whakapakari i a Hato Paora, ā, te kēmu pā whutupōro. Ā, ko ia hoki a Whitiawa Black tētahi o ngā ā, kaihāpai o mua o te kapa rā, o Ngāti Wairere, ā, ki te taha o Mita, Mita Graham. Ā, ko Mita tētahi kaiako o mua ki Hamilton Boys, ā, engari kua hūnuku te tangata rā ki Tīpene. Ā, kei konei hoki, ā, kei tēnei whakataetae a Tīpene, ā, i raro i te under 18s taku whakapae. Ahakoa te nuinga te katoa o taua tīma rā, o Tīpene e āhua under 14s, under 14s, under 15s a rātou. Ā, nā runga i te mōhio, kāre anō kia eke a te kura rā ki te taumata a year 11, year 12, year 13, e noho ana ko ngā reanga e rua anake i tēnei wā, year 9, year 10. Ā, nō reira, mātua mā, mehemea e whakarongo ana koe ki tēnei whakapāhotanga, ā, tuku rā ō koutou tama ki te kura rā, ki Tīpene, ā, kia kita ai i ngā hua o te hākinakina. Ā, taku whakapae i āta ka puta rā ngā tama ki te, ki te oma i ngā rori, ā, hoi anō. O mea Raukawa ki runga. Ki a Josiah Lewis, a Tāmati Davis, kua hoki mai. E papai rawa atu tēnei kēmu nei te pā whutupōro e hoa mā. Te piri i te noho tahi me ō hoa, me tō whānau, te whiuwhiu haere i te pōro. Ehara i te mea me, me hanga pēnā i tō tinana. Engari mehemea koroua koe, ā, taea ana koe te parei. Mehemea he tangata whīroki koe, taea hoki ana koe te parei. Tangata momona mai, whēroki mai, taha atu rānei. Nō reira e pai tēnei kēmu mō te katoa. Noa nei a Raukawa ki runga. E kōkiri whakamua ana. Anei te parirau. Ko Nathan tēnā e noho ana ki te parirau. Engari ko Aaron Whitikia tēnā i piro. Nō reira ka pai rā koe Aaron. Ko Azza pea nē tōna ingoa karanga. Te hunga e mehemea he, he hoa, ka kīia ko Aaron. Ko Aaron, ko Azza, ko Aaron. Hoi anō. Anei a Weraroa. Nō reira, waru piro ki a Raukawa ki runga, ono ki a Weraroa. Ko tā Weraroa, he kimi tētahi rautaki. Me ū ki te rautaki nē rā e hoa mā. Me kaua kaha panoni i te rautaki. Me tāku e mea ana ki ngā, ki ngā tīma me, me mauri tau. Nā te mea i ōna wā, nā te tere o te kēmu nei, ka pupū ake ko te mauri ohooho, te mauri rere, me kī, ka hua tūmekemeke te tangata, ka ohorere, ka aha atu rānei, ka tīmata ki te whiuwhiu haere i te pōro. Engari, kei roto i te mauri tau tētahi oranga nē mō te kapa. Nō reira, ahakoa te tere o te kēmu i ōna wā, me mauri tau, nō reira me kimi koe i te kauhanga nui, waenganui i te mauri rere me te mauri tau. Oh, pīki whara tēnei tangata, Api Pēwhairangi, nō te whānau rongonui, nō te whānau rongonui o te, o te whānau Pēwhairangi. Api, Api Pēwhairangi, ah, well, pīki whara te hanga, nē? Maihara nui. Kia kaha rā, Weraroa, tāku e mea ana i te hāwhe tuatahi, kāre, kāre koutou mō te mate wheke, nā, i kite tātou i tēnei, i taua āhuatanga i tēnei wā, kāre koutou i te mate wheke, ā, kua tau te, ā, te pōro rā ki ngā ringaringa. I tino whai hua a tēnei tīma nei, te Wera, a, te, te Wera Roa, i te wā i kei, a, kei ngā ringaringa te pōro o Royce Nathan. Nō reira ākene pea me hoki mai a Royce Nathan a, ki te whakaaweawe i tōna tīma. Tēnei tangata, Mark Hodson. Clayton Ngāwharau. Bruce Kake. Ēnei ingoa rongonui nera e hoa mā. Rongonui i te ao pā whutupōro. Oh, ko wai tēnā? Ko Clayton, nē? Jeez, eh. Ka reira tonu ngā pūkenga o Clayton. Kia kaha rā koe Mark Hodson. Anei, ki a Bruce. Bruce Kake, nā. Tae noa ki a Mark. Ū. Kei taha rātou, kei te whakarite rātou. Ū, e rongo ana i tētahi, i, i tētahi momo wairua. Anei a Mark. Ah. Tata, tata. Nē, i kite tātou, nē, te pito mata o roto i te rautaki rā. Hoi anō, kia Raukawa ki runga ināianei. Ka pai Nathan. Whiu, ka pai koe Nathan. Ka mau te wehi e hoa. Cameron. Ko wai tēnei? Ants Thompson. Whiu, piki whara hoki tēnei whara, mau pūhoro, rawe. Nei i ōna wā ka wehi au i te tangata e mau pūhoro, i runga i taku mōhio ka mamae, hmm. Anei. Weraroa, ka pai, anei rātou, e koke whakamua ana hoi anō. Ah, ka pai. Well, kua tangi te pere o te kaiwawao, Raukawa ki runga, ā, waru, ā, ono kia Weraroa, nō reira kua puta te ihu o Raukawa ki runga e hoa mā. Nō reira, e ngā kaiwhakarongo, e ngā kaimātakitaki, tēnā rā tātou, noho ora mai. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for projects, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Wā nei a Maniapoto e hoa mā. Nā, kei ngā ringaringa o te hononga i tēnei wā, wā nei te parirau, ko kū mai ki te āwhina i a ia hoi anō. Wī, hika mā. Wā i au e titiro atu ana ki te rārangi ingoa, e kite ana i tētahi ingoa rongonui, te ao whutupōro rīki, kei Waikato, otirā ki a Nāmu, Nāmu Puru. Te nama 13, kua roa nei a, a, A Nāmu, Nāms rānei, e parei ana o te kapa taika. Otirā, kei reira hoki a Dom, Dominic Paul, Dom. Pū. Tekau ngā hoki o tēnei tīma. Oh, Harley Moo, Harley Randall. Pū. He ingoa no tua whakarere taua ingoa rā, Harley. Moo. Oh, no. Hoi anō, kua piro a Te Arawa. Wā nei rātou a Maniapoto. Oh, tēnei tangata. Hoi anō anei e Te Arawa. Ai, koke whakamua ana rātou. Oh! Ko te whakatata tangata tēnā. Piro ngāwari ki tai koutou, nē. I ōna wā i roto i te kēmu pā whutupōro, ari te mea me whakauaua koe i ngā rautaki. Hoi anō i kite ai tātou i taua wā rā ko te draw and pass noa tēnā, nē. Kei roto i te draw and pass, he hua kei roto i te draw and pass, nē. Whakatata mai te tangata, nā, ko tāu mahi he maka ki tō hoa, maka te pōro. Wā nei a Ngāti Maniapoto. Ā, e whātoro noa ana a te tangata rā i te pōro, e mea ana, E, ōku hoa, kei hea rā koutou? Kia kaha rā tētahi o koutou, māku koutou te pōro e whiu, e hoatu. Wā nei te aroa, ū, he pā, he pana rānei tēnā. Hoi anō. Kāre e kore kei roto i tēnei tīma nei o Te Arawa, ko ngā toki o te ao pā whutupōro. Whakaaro ake ai ki te whānau Stone, ki a rātou mā e roa nei e kōkiri ana i ngā kaupapa pā whutupōro o roto rā i Te Arawa. Wā nei Te Arawa. Tāhua nei ko te rautaki o Te Arawa ko te tiki i te pōro ki te oma tōtika ki ngā āputa. Ka reira ka whakararu mai a Mati, mai a Ngāti Maniapoto. Kāre i te mea kua whakauaua rātou i te rautaki, engari ko tā rātou, nā he whakatata i te tangata, ka maka i te pōro, ka kimi i te āputa, ka oma tōtika, he ao te tawhitawhi. Ha, kua piroa anō. Toru ngā piro ki Te Arawa, kore ki a Maniapoto. Kia kaha rā Maniapoto. Kia kaha rā koutou e Ngāti Maniapoto. Ā, whakaaro ake ana au ki, ki te waiata rongonui. Oh! Tēnei tangata, ko Kuruma. mai i te papa tākaro. Nama 4, kaitohutohu. Ringa whakairo. Ringa whakairo, mātanga whakaaro. One. Maniapoto anō. I au e aro atu ana ki ngā ingoa anō o tēnei tīma, e kite ana ngā toki o te ao pā whutupōro. Ko te whānau Knox tēnā. Nō Ngāti Maniapoto. Whai anō, kei Te Arawa ināianei te pōro. Kei ngā ringaringa o Tanetiki, rāua ko Mesene, Mesene Anderson, Tānetiki. Oh, ko wai tēnā, nama ono. Oh, Mokonuiārangi. Oh, Mokonui! Anei tātou, hoki mai. Kei Te Arawa te pōro. Anei e hoa mā, a Te Arawa. A whiuwhiu haere ana i te pōro. A ka rawe. A ki a Scotty Thompson. A, te kaipiro rā. Ka rawe. A ko Scotty Thompson a te kaitākaro. Te kai Scotty Thompson nō Te Arawa, tangata rongonui i te āhua nei. Hoi anō, ko ia te kai tākaro, te kai, te kāpene hoki. E piro tēnā, piro rānei tēnā e te whakatau. Hoi anō, anei a Te Arawa. E koke whakamua ana i te pōro. Me te kaunga hoki mō ngā kaitākaro. Nō ngā tīma e rua. Ka pai rā Te Arawa. Ono piro ināianei. 6-3. Ka pai, kua tangi te pere, kua whakatā mātou. Ia, koanei ka hoki mai, tēnā rā tātou e hoa mā. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Anei tātou e hoa mā ko ki mai. Waru ngā piro ki a Te Arawa, toru ngā piro ki a Maniapoto. Kia kaha rā Maniapoto, te nehenehe nui. Oh, kia kaha rā. Oh, ka rawe. Kua whakaae te kaiwawao ki te piro rā. He piro nā, nā Tāmati Nock i, i whakarite. Ingoa rongonui tēnā o roto mai o Waikato. Te whānau Nock, kua roa nei rātou. Nā te whānau rā e kōkiri ana i ngā kaupapa o te pā whutuporo o roto o te Waikato. Anei. Anei rātou. Ā, Maniapoto anō. Oi! Te tere hoki o te tangata nei, ka aia. Oh. Rawe tēnei tangata. Arā te paku mōhio ko wai ia, hoi anō, kei reira ōna pūkenga. Anei, anei. Anei a Bo Turner. Nā rāua ko Jordan Ruki. Ka aha koe Jordan? O kua whakatere. Anei. Ano. Anei ngā kaiwhakarite o te kēmu. E mea ana. Hoi anō. Ko Māwehe tēnei tangata. Mm. I ōna wā, nē, e kēmu uaua tēnei, nā te mea me rongo koe ki ngā hau o Tāwhirimātea. Kei reira e tohu me he maka roa, he maka poto, he aha atu rānei, engari a Maniapoto i whai hua i te maka poto. Nō reira e mihi ana, nā te āhua nei ko Temi Kara tēnā i piro. Nō reira e mihi atu rā ki a Temi, tēnā, tēnā piro. Nō reira, te tāpeke, 5 ngā piro ki a Maniapoto, 8 ki a Te Arawa. Hoi anō, anei a Te Arawa kua hoki mai, ki te papa tākaro, ki te whīra nei, ki a Cameron Walters, ki a Jamie Lee Pryor, oh, no, ka pai, ka pai rā koe Jamie Lee, ki a Moko Nui Ārangi nāianei, ka Moko Nui, ka hoki rā ki a Cameron, ki a Moko Nui, ngā mahi tahi ana te tokorua nei, Cameron rāua ko Moko, ah, whakatere, whakatemātau, ah! Hoi anō, nā, i kite ana i te pito mata i roto i tēnā, nā, tētahi momo flick pass, nā, i rongonui te flick pass i a Benji Marshall, nē, nā, i te whiringa whāiti, 2005 West Tigers versus Cowboys, nē rā. Hoi anō, anei tātou, Ngāti Maniapoto, ka pai. Oh. Whakatere, whakataha. Hoi anō, tōtika te pōro ki te papa e nānei kei Te Arawa. Kia Mokonui. Kia Jamie Lee. Hoki ana kia Mokonui. E nānei, kia Scotty. Hoki ana kia Scotty. Kia Masene. Oh, Scotty rāua ko Masene e mahi tahi ana. Oh, a Eruera. Eruera Osborne. Rāua ko Eruera Kepa. Ano. Nei, Eruera. Tae noa rā ki a Masene. Ki a Scotty ināianei. Ka pai rā koe Scotty. Te ringa mākohakoha. Me tā koha i ngā koha o te piro ki ai o rā hoa. Nō reira e mihana rā ki a koe. Te Arawa 9, Maniapoto 5. Whā ngā piro te tawhiti. Whiti miniti e toi ana. Ono pea, ono, ono pea ngā miniti e toi ana. Ki tāna au i a Jordan, whakarite ana i tētahi rautaki e whakaaro ana. Me aha mātou o Ngāti Maniapoto? Hoi anō, anei. Tōtika te pōro ki te papa, kia tārawa ināianei. Kōkiri whakamua ana, oma, oma, oma ana, oma tere ana. Oh, Te Arawa, nē. Whakatata tangata. Oh, kia Jamie Lee, Jamie Lee. Kia Scotty. Oh, rawe, e hoki ana te pōro. Ki ngā ringa ringa. Ko ai tēnā. Kia Scotty anō, me te makaroa. Nā ki te whiu te pōro rā ki a Tyler Ann. Oh, Taylor. Taylor Ann. Taku he. Oh, kau, ko Elena. Elena Kingi. Ko nei a Maniapoto. Te pōro ki a Jordan, Jordan ka whiuwhiu haere i te pōro. Ā, kei tūtei a Jordan mō tōna tīma. Ko ānei te hunga e hoki ana ki te pae. Te pae taha, engari mahi tahi ana te tokorua nei. Akuna te raru nera e hoa ma mehemea ka kaha piri koe ki te pae taha, ka mahue koe i te pū o te whīra. Hoi anō, anei rātou kua hoki ki te pū, me te kounga, me te kounga hoki o ēnei kaitākaro katoa. Whā miniti e toe ana, katahi kua wātea tātou ki te tutu haere. Anei, Te Arawa. Ahakoa te pakeke o ēnei kaitākaro, e kite ana i ngā pūkenga o rātou. Anei Te Arawa. Ho, tata, tata. Ko ki te pōro ki a Maniapoto i nāianei. Ā, ko ki atu rātou ki te taha māui o te whira. Anei ki te pū rātou. O ēnei, ēnei kaiwhakarite o te tīma. Kaiwhakahaere. Ki te pai. Nei Te Arawa i whakatere i te kēmu, me atu rātou, Wāna, arā a Maniapoto e māngere haere ana, ko tā mātou e whakatere i te kēmu kia whakararu i a rātou. Nā nei a Scotty, Scotty ki te parirau. Nā i whai hua rānei te maka. Nā ko te whakatau o te kaiwawao e mea ana e kao. Nō reira, kei ngā ringaringa ināianei o Maniapoto, anei a Maniapoto e kōkiri ana i te pōro. Tata ana ki te pae taha, kia ngāwari, kia māmā ai te pūtanga me te hekenga mai o ngā kaitākaro hou. Nānei a Jordan, whakatere ana. E hoa e wātea rānei ana. Ā, he piro rānei, he piro rānei. Taiho rā ka ka kite. Tā te kai, kaiwawao e mea ana, ā, e kāo, nō reira, anei a Te Arawa, kōkiri nei i te pōro. Wā nei a Te Arawa e tata ana ki te paetaha. Oh, e hika mā, anei a Cameron Walters. Ū, Te hanga o te tangata nei, nē, e kitea ana he tangata whakapakari tinana te tangata rā, e kitea nei ana maioha e, e, e maioha nui. Ah, ana. Oh, ka rawe, ka rawe. Cameron Walters. Ā, ko ia pea te, te pōtiki o te kapa nei. Te pōtiki o te kapa tēnei momo tima Te Arawa. Taku titiro e rahi te hanga o te tangata rā. Nei a Maniapoto. Haere mai ki ahau, ki Maniapoto e. Nei rātou. A 14, Tammy Kara, 9, Jared Mātangi. Te Arawa tōtika te pōro ki te papa. E kaha rongo ana i te hau e pupuhi ana. Kona pea te take i, i taka whakararo te, te pōro, hoi anō. Anei. Ngāti Maniapoto. 20 hēkona e toe ana. Ka piro rānei rātou. Anei ngā, ngā tāne o te tīma e whakarite ana i tētahi rautaki. Ai piro. Ā, nō reira e hoa mā, ā, kua tau te waka nei ki uta, ā, Te Arawa, ā, Iwa, ā, Maniapoto 5. Ā, nō reira kua utu ā mātou mahi i tēnei rā, ā, ki ngā kaiwhakahaere me ngā kaiwhakataetae kia haumaru te haere, ā, tēnā koutou katoa kua tūhono mai ki tēnei hōtaka, Ngā noho ora mai hei āpōpō. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful.